malɛ. Malɛ, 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 malɛ. Malɛ. Hey, I know it has been a long time. How are you? Okay. Oh, she's at home. She's at home. How you doing? You do? Okay. Okay, see you again. Hi, hi, guys. Hi. How? Adik Dagwar. I'm doing great, gura. Tedi. Malɛ, malɛ. Liep Col, road Aban, Lul Yiec, Liep Col. Adik Dagwar, Galway Col, Sarah Simon. You know that sister. Mi ci yac kä buri bi, who's that? Ŋan ŋa jɛ lɔŋ ɛnɛ? Gadi. Topic dee mi cia nɛn nhial guamɔ. Does Nuer man do Nuer men? Ŋäc kɛn romance? So Nuer man ŋäc kɛn nhök nhök. A jɛn kua play ni ka̱ŋ gɛy gɛy kɛ jɛ mɛ köö mi ŋäc yɛn nhök bia lar today gadi. Telephone mi ni lath piny gua̱a̱. So görä wä bia lat a gɔaa walɛ mi ŋäc. Mi ŋäc cuɔ̱ŋ a rɔɔdä muac a da̱a̱mɛ. Cä rɔ wä gui̱r da̱a̱m ni kä thuk. Okay. A wä prap, Kahun Galwa Shuat, why do you always talk about men? A wä problem, problem da kɔn mɛn ti kä wuni. Oh, thank you, thank you. Thank you, Aduk Dogor. Do I look beautiful? Thank you. Thank you. A wä problem da tëë kä wuni, problem a näk na rɔ wi̱i̱ muɔ̱n tëë kä wut pär a wä problem dun yin wuni tëë kä kɔkɔn män. A jɛn the reason why. Oh, Kueth Luny. I love your topic. I learn a lot from them. So, to other men, thank you so much. Ta luɔc Kulaŋ malɛ. Nya jiök burɛ bee, yes. Ŋä cɔl kɛ ciötdä ji̱ ram cɔl Lul Yiec jɛn ciötdä nya jiök burɛ bee mɛ danɛ tay. How do you know? Ɛ ji̱n ŋa? Wa nya töny, okay. So my topic today, wuni Nuɔrä ŋäc kɛ nhök. Ji̱n again, yes, and again, ta luɔc Kulaŋ. Do Nuer men ŋäc kɛn romance? Gat i̱ göörä jɛ. Wuni Nuɔrä ŋäc kɛ nhök. Göörä ram bi explain a gua kä. Ku nhök ɛn göör nɛ. Kiɛ nhök ɛn. A thok wuni Nuɔrä ŋäc kɛ nhök. Nɛmɛ göörä jɛ bä ŋa̱c today. Ɛn ɣöö mä Nuääri, wuni Nuääri, mi ŋäc kɛ nhök ala nhɔkɛ. Mi ŋäc kɛ romance. Mi ŋäc kɛn ɛ rɛɛ gua̱a̱mɛ. Mi ŋäc kɛ love. Do Nuer men know how ŋäc kɛ love ta i̱ gat i̱? Kiɛ Sudanese men. Sudanese men. Ni yɛ love. Kɛ ɣän kan wun Nuäärä jɛn cɔwdä mɛn daan bat wɛɛ la guɛcä. Ci nɛ dee kiɛl a kɔn so. Wuni Nuäärä. Nyapa. I know, I know. The reason why nööŋä jɛ nhial kɛ jɛ ɣöö everything ba lat. Everything ba lat kɛ ɣöö wen guɛcɛ na kɔn in go̱o̱r kɔn a kɔn män go̱o̱r kɔn love. Love in ku kɔn understand kä gat kɔn ɛ love duecä kɛ ɣöö gat kɔn nhökdiɛn ti kä duec kä kɔn ɛ jɛn in kua. Ɛn ku ciek la dueeci mi go̱o̱r yɛ mi lo̱k a tɔ̱ɔ̱cdu la ja dueeci. So ɛn ɛmɔ ci kɔn a go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ wä wä kä gaat kɔn, ci kɔn a go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ wä wä kä generation ɛn dɔŋ ɛmɛ. So I do really need to know a time ɛn ɣöö wuni Nuäärä ŋäc kɛ nhök. Thank you, Sarah Simon. We gura gura bä find out today. Bä find out kä kɛ kɛn gat di today ɣöö mi ŋäc kɛ nhök a tay. Do Nuer men ŋäc kɛ romance? Okay, kɔn go̱o̱rä sɔŋ mi gɔaa. Ŋäc kɛn ɛ kɛ tuaari, but ci kɛn ɛ ŋäc kɛ ɣöö dee kɛn ɛ la lätdädi. Kɛ tuar man tuar ɛ nɛ jɛn ɛ kula tuar kɛ ba ŋi̱i̱c rɛɛni kiɛ jɛn ɛ kula tuar kɛ. Peter Gany Mayam. I don't think so. I do confuse. I know what am I talking about. So everything kɛɛliw kua lat about love. But ɛ wee bi na wä kärɔ̱ min te rɛy köli kɛɛliw kuɔ rɔɔdɛ tuɔɔk kɛ love. So cu lar ni ɣöö i̱ dɔ̱ŋ cä get confused kuecä different ni kiɛn. I'm a human being, I'm a ŋa̱t bä too. Oh, Jany Kɛlɛny, i̱ ji̱n doctor of love. Thank you. But wuni Nuäärä ŋäc kɛ nhök. A thuɔ̱k a tɛy wuni Nuäärä ŋäc kɛ nhök män. A du a rit ni go̱o̱r ɣöö ba ŋa̱c. Ŋäc kɛ love. Gatdi. Kɛ ɣöö go̱o̱r la go̱o̱r kɛ na jiɔ cieŋ ɛ la wi̱i̱ a go̱o̱r kɛ. Kɛ män jiɔ cieŋ. Wun Nuäärä tëë mi la mat a thi̱n ciɛ mɛn bi ciek surprise bi ciek lel kä ti gɔɔ bi ŋu lɛl. Wun Nuäärä ŋäc jɛ lap lap dee ŋu. Lar a jɛ ŋa lap wun Nuäärä ɛ ŋu. Kɛ ɣöö kua̱k a deny wun Nuäärä kui̱c a lap. So min rä lar a yɛ lap ɛ ŋu. Kä wun Nuäärä lapdun ɛ ŋu. Wun Nuäärä. Wun Nuäärä. Go̱o̱rä ɣöö ba ŋa̱c kä kɛ. Ayɔ cien mi ni 100% kɛ ma lat kɛ rɛy köl ci jɛn big deal ɛ mi ɛn ɛ ni jɛ. Tëëkɛ mi dirɛ lɛl a gɔaa lɔŋ mi dee jɛ nyoth ɛn ɣöö ji̱ nhɔk raan. Tëëkɛ mi dirɛ lɛl romance mi gɔaa lɔŋ mi dee jɛ nyoth ɛn ɣöö ji̱n ci mi gɔaa ci kɛ lɛl. For example, mi la ciek a surprise bi ɛ moc kɛ flower, ji̱n ŋäc ji̱ min flower, ji̱n wun Nuäärä. I don't think so, dee wun Nuäärä ji̱n nöŋ flower too. I know nyɛ bɛl kɔŋ, they don't know the meaning, nyamar, kui̱ kɛn the meaning dɛ. Ci kɛn meaning dɛ ŋäc kɛn wuni Nuäärä, ɛ jɛn tha̱a̱ŋ niɛn ku kɛn na blame tɛ, ɛ jɛn nööŋä jɛ nhial kɛ jɛ mɛ ɣöö bi kɔn a ŋa̱c. Kɛ ɣöö ɣän kuɛ̱ɛ̱cɛ bä tëë, kɛ ɣöö ka̱n a nyuɔ̱thä. Kua̱cɛ lɛ nööŋ nhial kɛ ɣöö bä ŋa̱c. Ɛŋu min ro̱o̱ min ɛ kä wuni Nuääri kɛn ŋäc kɛn ɛnɔ. Gat i̱ göörä wä bia ruac. Yɛn ŋäc yɛ love. Wuni Nuääri. Kiɛ kɔn mä Nuääri. A kɔn ci love ban ŋa̱c a kɔn. Kuoth Luny, you guys, you know that, but ku yɛn a keep inside. Why? Mɔ dee keep inside kɛ jɛ mɔ kä duɔ̱ɔ̱r. Mi nhɔk gi̱ ci ja keep inside la ŋuak la ɛ lɛr raan. Ɛŋu dee love dee keep inside kɛ jɛ? Min dee love dee keep inside kɛ jɛ. Ɛŋu? Lan wä muɔc a kɔn dee dan ci. Ɛn a wä kua date play, but. So, yes. Kɔn mä Nuääri a blame ŋäc nɛ diɛ. Kɛ ɣöö kä kɔ. I know. Gadi. Gat tin wuni nuɔrɛ. Nhök nhɔk ciek duŋu. The women la lät kä ciek ŋu. Ŋu la lät jɛ. A ci ma mɛn wa jek rɛy kul. Ci ma mɛn wa jek rɛy kul ci jɛ ruac a thin mɛn wa jek rɛy kul. Wä kɔn enjoy gua̱n ni kɔn diaal kɛ ɣöö tɛɛ lɔcdan, but cia feeling män cia ŋäc thi̱n. Ɣöö wëë kɛ wä ni thi̱n, but ya don't care nɔmɔ ni thi̱n. Ciɛn yɛ ku diɛɛr thi̱n already. But tin te raar. Tin te raar ciɛ mi ci kɔn ku ben kä 21st century. Ɛ ɣöö dirɛ duɔ̱ɔ̱r di yɛ cäŋ paap ni cieŋ ɛ gɔaa ciɛ kɔn män. Ni ɣöö la duel wa paap bi gɔaa duel tɔ̱ɔ̱cädu. Biɛ paap ɛ gɔaa mɛn wä cɔwdu tɔ̱ɔ̱c. Kiɛ ci bi kɛt ci ciöt cuaru la thin. Hey. Ci bi kɛt ci ciöt wut a la thin. Welcome, welcome, John Jaldang. Welcome to Nyajuk TV. So mi pay ben te topic dan jɛn ca gɔr ni a lɔ du wuni nuɔri ŋäc kɛn love, ŋäc kɛn romance. Ŋäc kɛn ɛ tay kɛn wuni nuɔri. I do really need to know kɛ ɣöö gat nuɔri mi ŋäc yɛ love bia la ni. Kiɛ jɛ love bia la tuar kɛ na ni rɛ cieŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ love mɛ dan kä gua̱n kɔn jɛn ku kɛn a la puɔ̱ny ni man kɔn. Kɛ ɣöö bi bul ji̱n wut bi tuar bi tuar min ci nyɛ nɛn. But they're different kä ɣöö diri ŋu lɛl. Min diri lat in dee ciek ni nyuɔth ɣöö nhɔk giɛ. Kä Western world ci kɔn ku ben thin romantic in go̱o̱r nɛ ki romance in go̱o̱r nɛ kɔn män. Go̱o̱r answer today kɛ ɣöö me too ŋɛn puɔ̱nydɛ ŋɛn Nyajuk, I need that. Ɛmɛni ciek a dɔ̱ŋ ɛmɔ ti go̱o̱rä yɛ. Ɛŋu la lɛl ɛmɛ kɛ wut nuɔrɛ cäŋ ɛmɛn cualɛ Valentine Day ci ciek a nööŋ a flowers. Ŋa̱c jɛn. I know that. Kɛ ci care cäŋ ɛ birthday dɛ ci nööŋ flowers mi ci ca kök. Mi ci ca kök diɛn kɛ flower kɛ birthday dɛ. I don't think so too. Kä yɛn wuni nuɔrɛ. So mɛn dee nɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ mɛ ca ɛ romance mi gɔaa kä ji̱ yɛn cɔwdu ɛŋu. Ɛŋu lan ɛŋu dee nɛ ŋa̱c ɛ kɔn mɛ nuɔri göörä ɣöö bi ɛ lat yɛn. Kuäth lony. Mɛn kukɛ kɛɛr, mɛn kɛɛr kɛ lɔŋ, the reason ala kɛ ben a döp thil kɛɛr kɛ ɣöö cikɛ bi kɛɛr. Ɛ mɛn ci ben guic kä cɔwdu. Kɛ ɣöö cɔwdu mi guic jiɛ la ɣöö ciɛ jɛn wee guic jiɛ raan cɛ kɛɛr kɛ ji̱ mɛ ji̱n cia kɛɛr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö generation ni cɛ rɔɔdɛ change, ciɛ jɛn ta̱a̱ wal banɛ ŋa̱c everything cɛ rɔɔdɛ change. Ci na ben kä new world, ci na ben kä new century. So everything kɛɛliw is going to change. Bɛ change, bɛ tekɛ mi duŋ tin mi ba ɛɛt, bɛ tekɛ mi tɔt mi ba ka̱n kä tëë wal jɛn banɛ kɛ kulɛ ben kut kä ta̱a̱ kɛɛl. So du wuni nuääri ŋäc kɛn romance, ŋäc kɛ love. Romance ŋäc kɛ love män. I know thilɛ kɔn jɛ kɛ thok nuääri. But ŋu la lɛl mɔ ciɛ mɛ lɛl li̱th cäŋ ku propose ni jɛn. Bɛ cieŋ moc kɛ flower ti gɔw. Bɛ ciek bɛ moc kɛ kan ti gɔw, bɛ warɛgak mi gɔaa bɛ gɔr alɔŋ. Bɛ gɔr thi̱n, bɛ gɔr ciek. Bi ciek bɛ rui̱ lɔcdɛ bɛ tɛth kɛ jɛn, that's it. Yɛn wuni nuääri ŋu la lɛl mɔ kɛ, I don't think so. Tëëkɛ wun nuääri mi dee ci gɔ̱a̱r warɛgak in the morning bɛ ba̱ny wi̱i̱ köliku. Kanɛ ŋa̱th. Kuaŋä luäk kɛ ciɛɛrɛ yɛn iri diaal a te guɛcä tɔ̱ni, kuaŋä luäk kɛ ciɛɛrɛ ni yɛn diaal. Galua Nyaharet. Nyabuny Ezekiel, you always talk well, beautiful lady. Thank you, sweetheart. Thank you. So ɣän la nööŋä ni topic mi ca lat nhial. The reason why nööŋä kɛ nhial kɛ jɛ ɣöö ni raan go̱o̱rä kɛ. Kɛ wut go̱o̱rä nhök ti kä kɔn kɔn män. Kɛ ɣöö go̱o̱rä ɣöö bä ŋa̱c ɛ ɣöö ŋu nyuɔn kɔn. Kɛ ɣöö ba kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi banɛ dɔ̱ŋ kä culture ɛ wal. Bɛ te ti banɛ woc ti ni röl ci kɔn ben thi̱n ɛ. Wut go̱o̱rä nhök ti thilɛ ram mi ci nhök go̱o̱rä ŋa̱a̱di, wut go̱o̱rä nhök, ciɛ go̱o̱rä nhök. Ba nhök damɛ la ni a lɛl kɛ jɛ go̱o̱r ni nhökdun muɔth dhɛ nhök in nhɔk yɛn ɛ nɛy kɔn män. Ɛ duŋ kä wut ɛ jɛ nööŋ cieŋ ɛ tëëdɛ. Wut ɛ jɛ nööŋ dhɔrä mɔ kɛ tet. Bɛ ji̱ yi̱k nhɔk more than kɛ nhök nhɔk jɛ. Nyidi mɛn ca understand ɛn te rɛy love kiɛ rɛy nhök mɛ tɔ kɔn thi̱n kä Western world. Nyi ma jak ni rɔ kä jɛ a wut a nhɔk ni ji̱ lɔ̱ŋ more than ɣöö ku nhɔk ni jɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ scare bɛ ji̱ lose. Mi ci dee nhɔk ni wut ɛlɔ̱ŋ ɔ, ci dee nhɔk ni wut ɛlɔ̱ŋ ɔ. La guic ɛ la ɣöö cɛ wut ɛ cuɔ̱ŋ nhial already cɛ kɛɛl. Aduk Dogwar, the reason why la ni a lɛl ɛnɔ kɛ jɛ, ci ni a nhɔk kɛ jɛ, kɛ ɣöö ci wä ɛn te we the know the romantic sister, but you the new lady, you don't know how make. Trust me, sister. You kiss new lady, even she will feel shame. Even it will take you a month to meet her. Okay, okay, I get you. The reason why kä kɔ kä culture kɛnɛ ba kulɛ ŋi̱c ni jɛ, jɛn the reason kuakä la bar up kɛ jɛ kɛ ba kɛ ŋi̱c. Ɛ culture kɛ ɣöö kɔn ci kɔn pieth kɛ culture ro̱o̱lan. Ci ɛ ɣöö lo̱k nɛ. Ci nɛ lo̱k thil ram dee kɛn ci ciek dee cim. Ni ŋä la a cɛɛt kɛn wuni di̱t kulɛ ɣä kuɛn kɛ gaat tiɛɛni cɔt nɛ kɛ ro̱o̱lɛ ci ka̱a̱c alɔŋ nɛ ti. Lan ka guic ku kɛn kɛ lɛ lɛl di kä guɛc a raan cärɛ mi ciek da ci mi ro̱o̱lɛ. Kä yio̱c cɛ wä kä ciek tɔt kä Africa bɛ kulɛ wä lɛl di bɛ ciɛ bɛ wä train ciɛmɛ bɛ ciɛm ŋa̱c. Kɛ ɣöö ciɛmɛ very important this time, this generation. Ɛ very important alɔŋ. Bɛ kulɛ wä ciɛ bɛ ŋa̱c. Kiɛ bɛ wä lät kɛ ta̱a̱ ciek ɛ tui̱dɛ jɛ ro̱o̱l ɛmɛ kä Western world cɛ ciek. So ro̱o̱l cɛ ciek. Go̱o̱rɛ everything ba nööŋä table ba lat. Cakɛ wä päl ba ŋän. Ŋäc yɛ la̱pɛ ta̱ yɛn wuni nueeri. Mi tëëkɛ ram mi la ready bä nööŋ rɛc a rɔɔdɛ lar a bä ɛt. Bɛ bɛn explain kä. Bɛ bɛn explain kä. No, you guys are kuoth luɔny. Ci yɛn. Cä lo̱c ni answer kun in te. Luɔcɛ ni answer kun in te kä. Kä mɛ cɔal i̱ comment kun in la ɣöö ca pak a ruac ci la ruac ni ŋän. Cä yo̱o̱ lo̱c ni answer kun. So mɛn daan göörä ni ɣöö mi tëëkɛ ram mi thia̱k mi dee rɔɔdɛ cu lar dee rɔ bɛ rɛc dee nɛ ben ca̱a̱dɛ thia̱k ɛn kɔn jɛ. Göörä jɛ ɛlɔ̱ŋ dee nɛ bɛ lat face to face. Kän ca kän ɛ kän yɛn ɛ lɛl. Ɔ lua̱ŋ ɛ ruacdiɛn thilɛ riɛk. Nyɛ dhɔl ɛ Ta̱ŋ Dɛŋ, thank you sister, thank you so much, thank you. Cä la la̱th ni bi mi yɛn kɛnɛ da̱a̱m ni ti. Da̱a̱m ni thuɔ̱k lan ka leth bäkɛ nyɔk loc thi̱n i̱ yɔ ba kökdiɛn i̱ lo̱k bɔ ji̱ thuɔ̱k, but ɛ part of advertisement too. Kɔ still kɔ advertise ni kɛ. So mi thilɛ ram bä ɛɛt, thilɛ ram bä nööŋ rɛc, thilɛ riɛk ba lat. Gatdi, ɛn a raan go̱o̱rɛ nhök. Cä lat pan kä bä nyɔk a lat a wal. Cä wä kä ɣöö ɛn kuɛ̈ɛ̈c yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri ŋäc yɛ romance. I don't think so ŋäc yɛn cia ŋäc. Simon Kai. I don't think i̱ ji̱n friend kä Facebook. Let me see your name. I̱ ti in guamɛ. Cien ciötdu nɛn kä nɛy tin dee ɛɛt. Simon Kai, cien ciötdu nɛn kä nɛy tin dee ɛɛt guamɛ. Cien ciötdu nɛn kä nɛy tin dee ɛɛt guamɛ. Rose Nyakuany Jɔl Wal. Yes, grandpa this time nyama bɛ kissing, bɛ yuk, bɛ yuk. Oh, thank you, Kueth Luny. Ji̱n cien kɛ put back, they look good on me. Kɛ nyin thuɔ̱kɛ. Girl, wuni nueeri kɛ wɛ ɛn guɛcɛ kɛ. Ŋäc kɛ ni wɛ ɛn lat mɛn guɛcɛ wuni nueeri. Ŋäc kɛ ni tëk kä ɣöö bi raan cieŋ nööŋ bɛ bɛl kɛ pur kɛ ɣöö la pur ji̱n wuni nueeri bɛ bɛl pur bɛ mi̱eth a bɛ riaŋ kɛ kuän. But kui̱c ɣöö dee cieŋ nhɔkdɛ. Ɛ ji̱n nhök a tɔ̱ɔ̱c. Kä wä nuäärä tɔ̱ɔ̱c mi tim ji̱n kɛ tet. Kɛ ɣöö la ja tim wut dee wec kɛ ɣöö ciek tɔ̱ɔ̱cä ni duëël kɛnɛ gaat kɛ wut tɔ̱ɔ̱cä ni kɛɛdɛ mi ciɛ kulɛ piɛl ala jɛn wut. Bɛ kulɛ wä ben wëë bɛ ciek kulɛ cɔl. Wä bɛ päm ni köl kɛ wɛy la liɛŋ a jɛ. Okay, ciɛn bi lɛ kuɛn kɛ. Ɛn a kɔrac kɛ ɣöö cia dual. Thilɛ ram bä rɛc kä yɛ, yɛn gaat i̱ bi nɛ kulɛ bä lat. Ala cɔl Nyaruɔ, thank you, sweetheart. Thank you so much. Thank you. Luakä kɛ share, kua share tu nɛ mɔni. Kua la kä kua share. So banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. A gɔaa kɛ buɔ̱m Kuɔth. I believe ci kɔn bi la̱t ni ti bi lɔcdan yar kɛ banɛ cuɔm ni rɔɔdan kɛ ŋɔak. Kɛ ɣöö länä na kɛ culture. A duŋ nhɔkɛ jɛ wut ɛmɔni mɛ te kä Juba mɔ bi kumɛ gɔaa derɛ kɔn moc kɛ ciöw thi̱n walɛn TV diɛn ɛndan. Mi mɛ luaŋɛ tay. Nɛ kɛn kɔn moc kɛ ciöw cärɛ mi cä yiëë meth gat dee dak la puanɛn. Di yɛ la la̱th nhiam ŋuam mɔ mɛn mɛr kɛ mɛ go̱r kɛn ciöw ba la̱th kä TV kä South Sudan dee nɛ ɣɔr ruac thi̱n. Kä South Sudan TV dee nɛ la ɣɔr ruac thi̱n. Thilɛ gua̱a̱ bi ɛɛt kɛ jɛn te Simon Kai kɛ jɛn puɔn kulɛ ruac kɛ ŋämɛ ba thilɛ ji̱ gua̱a̱mɛ. Thilɛ ji̱ gua̱a̱mɛ ɛn te. Dee ɛn ni ti la friend kä, I believe you not my friend on Facebook ni wän kä. So kɛn wuni Nuääri kui̱c kɛ nhök mään. Gat Kuɔth Cany Kaŋ. Okay. Lɛ kɛ cia dual cia bärɛ yɛn gatdi. Ŋäc yɛn ɛ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ raan mi lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ci wuni a bärɛ jɛ lɔŋ. Ŋäc yɛn ɛ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ a kɔk wä thi̱n kä ma lat kɛ thilɛ ram bä wun Nuäärä. Ŋäcɛ ni mi̱th cik. Ɛ ɣöö bɛ kuän bɛ yi̱k nööŋ, ɛ ɣöö bɛ yio̱w bɛ kɛ yi̱k nööŋ, bɛ kɛ ka̱m ciek, bi ciek rɔɔdɛ kɛ kuän, bi ciek rɔɔdɛ kɛ dee kɛ, but cɛ kɛɛr kɛ ciek ti ni̱i̱t ciek kɛ. Cɛ kɛɛr kɛ kɛ. Cɛ kɛɛr kɛ duŋ kä ɣöö i̱ ŋäc jɛ piëliŋ ciek ɛmɔ ni derɛ jiääk. Cɛ kɛɛr kä ɣöö ciek ɛmɔ derɛ lɔcdɛ tɛɛth. Ɛ ji̱n tin cä nööŋ kuän ɛ puɔrɛ yio̱w te nööŋ ɛ bikɛ lɔcdɛ tɛɛth. Kä culture ran kɔn Nuääri. But you know what, guys? We need to change. Ci kɔn ben kä new world. Mi ɣän raan kɛɛliw ca nɛ feel ɛ ɣöö nhök ɛ ram kɛl. Nhök ɛ ji̱ kɔn, ɛ ji̱ kɔn da̱a̱rɛ ɣöö kɛ ɣöö duel ciɛ bi yiath piny kä thilɛ ciɛk. Cɛ rɔ bi lot. Ci cieŋ dee min yieth cieŋ mi thil ciek. A bɛ rɔɔdɛ lot kä ji̱. A bia thi̱n ji̱n kɛ run diaal a bɛ rɔ lot cɛ dee tuɔɔk. Ŋuäni ciek derɛ duɔth kärɔa cɛ tuɔɔk in tekɛ Western world ɣöö rɔ män gaatkiɛn kɛn kärɔɔkiɛn. Ŋuäni ciek derɛ duɔth kärɔa a bɛ rɔɔdɛ luäŋ. Kɛ ɣöö la rɔɔdɛ a ri̱tdä. But puɔ̱ny wut a go̱o̱rɛ cieŋ ni ciaŋ. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ba safe. Wut Nuäärä mɛn cä ŋa̱c kɛ jɛ cä ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn kuäär ciek ɣöö bɛ ben mi̱eth kɛ kuän ɛ bɛ ria̱ŋ. Bɛ go̱r yio̱w la ɣöö bɛ yio̱w bɛ kä nööŋ bɛ mi̱eth ɛ bɛ ria̱ŋ ɛn ciek, but cɛ ŋäc ɛ ɣöö ciek ɛmɔ dee lɔcdɛ jiäk di. Cɛ ŋäc ɛ ɣöö ram ɛmɔ human being mɛ dee lɔcdɛ jiäk cɛ kɛɛr. Wut Nuäärä cɛ kɛɛr kɛ feeling ciek. Cɛ kɛɛr kɛ feeling ciek, wut Nuäärä cɛ kɛɛr kɛ feeling ciek. Ɣöö ram mɔ lɔcdɛ di yar. Ram mɔ human being dee lɔcdɛ jiäk ciɛ. Ram mɔ she has a feeling. Go̱rɛ feeling ɛn go̱rɛ bä. She does has a feeling. Ci wut Nuäärä ci kɛn kɛɛr kɛ kɛ. Jɛn nööŋä topic ɛmɛ nhial kɛ ɣöö bikɛ rɔ mɔ lat ɛ kɛn. Wunä Nuäärä a thuɔ̱k, wunä Nuäärä ŋäc kɛn romance. I don't think so, ŋäc yɛn. Ŋäc yɛn ɣöö. Ŋäc yɛn ɣöö dee yɛn kuän yi̱k nööŋ kɛ ɣöö bi kuän yi̱k nööŋ a tay kɛnɛ ɣöö tɔ̱ɔ̱c ɛn wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ rɛy köl ɛ wi̱i̱ dam ni gat. That's it. Cien ciɛ jɛn lat dee nam. Ŋa̱c jɛ dap yɛn gaat kɔn ŋa̱c jɛ bat. Cia kɛɛr kɛ feeling ciek. Cia kɛɛr kɛ feeling ciek. Ɛ ɣöö ciek tëëkɛ feeling too rɛy kä min lät yɛn ɛ ci kɛɛr. Ɛ jɛn tha̱a̱ŋ wuni mi ciek ɛ lar ɛ ɣöö cɛ gua̱a̱th mat kɛ jɛ kɛɛl ba kɛp ɛ buɔ̱m. I̱ yɔɔ biɛ enjoy kä rak kiɛ ci kɛɛr ci ŋun lɛl ci ya̱ŋ ni wuri thi̱n ka lath. Bi kɛny piny i̱ yɔɔk i̱ mɛn go̱o̱r jek. So go̱o̱r ɛ luɔtdɛ ɛlɔ̱ŋ kä yɛn wuni Nuäärä a thuɔ̱k ŋäc yɛn. Ŋäc yɛn romance. Kaŋ pal cuɔr an lɛ, okay, let me bring, be ready. Nööŋä ji̱ rɛc biɛ ba. Ga̱a̱c Bol. Romantic. I don't think so. Wun wärɛ kuɔ kɛɛr. Kɛɛr yɛn kɛ kuän kɛ ɣöö gɔl mi näk buɔth. Bi kuän yi̱k nööŋ a tɛy. Bi kuän yi̱k nööŋ ŋa̱c jɛ bɔ kä wuni Nuäärä. But cia kɛɛr kɛ ɣöö ram mɔ derɛ hurt. Hello. Malɛ. Malɛ. Mal mi cuɛ tëë. Mal gɔaa nya. Mal yɛn. Mal mi gɔaa lɔŋ. Kɛ di yɛn thin. Kɔn a thɛt mal yɛn. Mal yɛn. Nhial gua̱a̱ ka lat. Okay, go. Ca liŋ a topic du. Hello? Ruac ni liɛŋ. Ca liŋ a topic du. Yeah. But duel yɔ kɔn thin ŋuan ɛ yɔ. Kuan wet community ka duel. Kuan nan käm Denmark gan duel. Guiy ji̱. Ka wanɛ. Kɔn diaal, kɔn duel wanɛ. Mɛn ɛ nya dee jiök bä. Jan dup bɛ bi cop bän tämɛ. Kɛ 5 minutes bɛ bän tämɛ nya puɔ̱t dee jiök bä bän tämɛ. Ja gär bɛ cop tämɛ. Nɛ diaal duel wanɛ, nɛ diaal ka wanɛ mɛ. Kɔn diaal ka duel wanɛ mɛ guɛc kɛ ji̱. Okay. Mi diaal lari. Lɛr kɛ ɣa̱a̱y. Okay, ka tamɛ guic kɛ ni. Ka guic kɛ ji̱ tamɛ. Okay. Kan kɛ tamɛ. Okay, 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 okay. Kä chairman, chairman. Ɛn chairman man duel. Guic kɛ ji̱. So, share my time. Share la. Jɛn, kuɔl lar jɛ ji̱ ma, kuɔl lar jɛ ji̱ ma, kɔ biɛ kuɔl ma, biɛ kuɔl ŋa̱c ɣöö ji̱n, ɣöö nɛnɛ kɔn yal wanɛ mɛ kɛɛl. Okay. Ɛ tɛmɛ topic duŋu. Oh, ji̱n ɛ liŋ mɛn bi. Ciɛ lat ɣöö nɛnɛ i̱ wun nuɔrä. Ba jɛ kui̱ mään kɛnɛ wuni. Cia liŋ. Liŋä tɛ. Liŋä ji̱. Okay, cä kɔr cä wä wuni. Ŋäc kɛn wä mɛn. Ŋäc kɛn. Ŋäc kɛn. Thok liŋ liŋ. Ŋäc wuni. Cä liŋ, cä liŋ. Ŋäc kɛn. How? So, ciɛ lan ala kuli. Network, network. Jɔwdu jiäk ɛlɔ̱ŋ tɔ. Kɔn diaal. Ani cikɛ nɛn kɛ naan ɛmɛ guic kɛ. Adɛ kɔn ram kɛl ram ɛ jɛn kuɔt nɛmɛ. Adɛ kɔn nɛ, but jɔwdu ko jɔwdu. Ci nɛ liŋ gɔaa tɔ. Okay, kä na gak jɛ bil. Okay, gɔaa. Gɔaa dee lɛ ruac ji̱ dee lɛ jɔwdu liŋ gɔaa ko. Ku kua ciɛ ŋuak mɔ, ciɛ mɔ gɔaa mɔ lat i̱. Kɔn ciɛ liŋ a jɛn kuɔr ruac. Gɔaa ko duɔr mi ruac na ta̱a̱ dan tëk na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lɛ cɛ jiɛk kɔn jɛn. Okay. Ci gadi, ci line da ca gua̱jɛn kɔn kɛ. So ciɛn kɛ liŋ, liŋ kɛ. Ga̱a̱c Bol, ji̱n you next. So mäni bänä. Mäni luny jɔk nyɔk Ga̱a̱c Bol mi ji̱n thi̱n mäni luny jɔk nyɔk. Go̱o̱rɛ explanation mi gɔaa. Mi buk wä lɔcda kɔn män. Kɛ ɣöö yɛn cia ni cuɔ̱ŋ a ta̱a̱ mi a thi̱n känɛ raan go̱o̱rɛ jɛ. Everything kɛɛliw go̱o̱r raan. Malɛ, malɛ, yɛn irin diaal in pay ben. So the topic, Rosa Yol, thank you, thank you. We do need, go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ ŋa̱c kɔn män ɣöö ŋu. Banɛ ŋa̱c a tay ciɛ ɣän go̱o̱r ɣöö ba ŋa̱c a tay kä gat i̱ ɣöö ŋu. Doctor Ga̱a̱c Boler. Sarah, Sarah, yeah. Doctor Ga̱a̱c Bol jani kɛn te dee mɛ ni wala ida. Let me see. Doctor Ga̱a̱c Bol. Doctor Ga̱a̱c Bol a miɛn a go̱r guam jani kɛ. So wuni nuɔri ŋäc yɛn nhök a tay. Diɛn göörä ɣöö ba ŋa̱c today. Bi ciek gia̱a̱k kä line. Call those men. Wut tin kiɛn. Wut tin kiɛn. Bar kɛ rɔ̱kiɛn amɛ la problem gurä. Bar kɛ rɔ̱kiɛn too. So jɛn kualɛ lar a mëni luɔc jɔk in kɔaŋ pal cuɔr alɛ. So wuni Nuääri ɛn yɔ mi wec wä confuse ɛn ciɛ lan ɛ love ɛn wa mɛk rɛy kul. Ciɛ jɛ lat a ŋa̱ yɛ lat ɛn amɔ ciɛ big deal ɛn go̱o̱nɛ. Go̱o̱nɛ ni tin lat kɛ cäŋ kuɔr. Hello. Nya jɔk malɛ. Mal mi gɔaa. Yɔ ci ŋuɔn ni nyɔk. Hello. Okay. Ani wiak kɛn ni kuɔrä. Okay. Malɛ. Mal mi gɔaa. Tɛri nak yɛ di ka America. Gɔw nɛ lɔ. Bɛ wut a cor cä lɛ bɛ jɛ duɔr tɛri gɔw lat di. Thank you, thank you. Wala wa tɛm wut ɛrɛ duɔr mi ci raan de kɔn tɛmɛ ci kɔn ɛdɛ mi cɔl Facebook ci good bok. Ci ti na nan ci kɛ piak ci dɛ ci ca dɛ jɛ la wa ci rɔ ti kɛ na bok. Ɛ jɛn cuɔm la ti go̱o̱r nɔmɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri puc. A kɔk kä topic ti ti ɣän cɛn lat ɣän ko dɔŋ jɛn ti kä lac ɣän dɔŋ kɛn i̱ guic kɔn gɔlɛ kɛ wal teti. Yeah, yeah. So cä bi thin i̱ ci wä Nuɔ̱ɔ̱ri mɛn i̱ kui̱ romantic wal cɛn. Yeah. Yeah. So kɛ ni kɔ puc. Alo romantic mi wä na kä reality. Mi guic thok ni kä man ni kɔn ko regime ti kɔn ta̱a̱ ti kɔn la ciɛn. Kiɛ mi ni ji̱n la man ni kɔn ɛn ni mi kuɛn ɛn ma wä kɛn dak. Hey. Oh. Kä guic ɛn nɔmɔ mi na kä reality guic kɛn romantic mi bɛ lo ko cieŋ bi cieŋ mɛ cieŋ wä na bi liw. Kä cɔw rɔ ko mɛ la kuän kɛ män mɛ la wut la kuän kɛ män da̱ŋ jɔk kɛ jɛ kiɛ ŋa̱t ko män kä South Sudan la wun li̱w ni kɛ lɔŋ more than wun, than män. Ɛn ŋi̱i̱c ti nɔ rɔ lan kä ŋa̱t kä South Sudan kɔn te ti ki kä Nuɛr kɔn jɛn. Kɛ rɛw rɛ nyɔk bɔ tëëkɛ ɣöö mi ti ŋuak. I̱ kuɛn kɛ mɛn di cɔp rɛ kɛ dɔ̱ŋ kä ciɛ gak bä tekɛ cäŋ bä kä lɔɔk ɛ wut kɛ nhial kɛ. Thilɛ wut problem. So mi thilɛ wut mɛn thilɛ romantic cɛ mɛn cɛ ni dan dɔk ti cäŋ kɛl cɛ kɛ dee lo̱k wi̱c. Kä jɛ ram kɛl kä ruaadɛ. So dee guic ɣöö leny kɔn ni wac mɛn kɛ nhök. Ɛn ta̱a̱ na nhɔk ɛn kɛ. Tɛtɛ dee kua ɣöö ɛn da̱a̱ kui̱ ɣöö dɔ̱ŋ ta̱a̱ na lɛ kiɛ tin cim na rel ti ŋu kiɛ dɔ̱ŋ cɛ te la gua̱n wi̱c carɛ wala ɣöö. Kɛn ɣöö biet puc cɛ da̱a̱ biet ni da̱ŋ jɔk da̱a̱ biet ram kɛl. Kɛ ɣöö jɛn wut kɛl kul tekɛ gua̱a̱m. Dɔ̱ŋ jɛn da̱a̱ cuɔ̱ŋ di wi̱i̱ la ci ɣöö te nhök ti thi̱n ti thi̱n. Ci ɣöö ti te kɛl ni ja̱th. La guɛyɛ. Yɔr ciö la mi ja̱ ji̱ nɛy kɔn wuni. Ya, ci gɔw nɛy diaal mi muɔ̱n kɛ lɛ ni ji̱n mɛ ti thi̱n kiɛ guɛyɛ kɛn thi̱n. La ti guici thi̱n bä, but nhök guici waŋ tɔt. Ni ji̱ wä thok nhɔk. Jɛn kun te kut ɛ jɛ, ɛn kɔn jɛn cɔw kɛl te ji̱ wal ci ri ciëc. Ka kɛl ka kɛl ŋɔth. Ka kɛl ŋɔth. Wal ti wut wal ci ri ciëc. Ka kɛl ŋɔth. Okay, kä mi ti jɛ the same man, jɛ do. Jɛ do mut jɛ. Man duel mi jɔ. Na rual duel o. Yeah. Nya jɔ. Guic mi man duel guic mi kä kikin. Hello. Ti jɛn kɛl cɔwdu. Ci kɔn wun Nuɔr guɛy ni ci kɔn i̱ brari. Puc kɔn lɛ ni kɛ pɛn. Kɛn kɛ bɛ tin thilɛ mi ti kɛ mi ciek mi bɛn ci kɛ gɛr dai pɛru. Guɛy. No problem about it. Thilɛ kɛ ni. Hello. Ba kal ci ciɛ dɛ ciɛ bin ciɛ ciɛ dɛ ciɛ yɛn ci ciɛ dɛ ciɛ bin. Yɛn ni tin cɔw mi. Kɛ kɔn thil kɔn kuak. Da kuak ni mi nan ci thil mi. Da ŋuani. Da jɛn da kɛ dee da kɛ mi. La dɔ kuɛn na ɣɔk bɔ. Thil nyam thok bam. Thok jiɛ la ci duɔk kɔn ci duɔk kɔn nyɔk. Wal teti. Ɛn ti thin nɔŋ. Yeah. Kɔn ɛn ci ba America baŋ bikɛ America wecɛ ci duɔr ciɛ. Ca duɔ̱ɔ̱r kam ci muɔ̱ɔ̱r. Ɛn cin muɔ̱ɔ̱r lɔŋ di ku lar in wa tɔt mun. Okay. Ɛn tiɛ mɛ loc. Ca liŋ bä. Yeah. Gulɔ de wuri. La ni wä tëë kɛ ram. Okay. Lɔ jɔw du ŋuɔk lɔŋ jɔw du thaŋ gɔli. Ɛŋu. Ɛn cin na jɔw. Tëë ram mi jɔw du. Okay. Ci gat di cikɛ, ci network da cɛ jiääk. Kä ci jɛn answer ɛn göörä. Ɛmɛn ca wä lat. Ci jɛn answer ɛn göörä ɛmɛn ca wä lat. But ɛ answer wuni. Cien kɛ bi bɛl tuek kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ wut ya gua̱a̱m ɔ dɔ̱ŋ nhɔkɛ jɛ answer ɛn ca wä lat. But ɣän ram mi röt kɛ ɣöö göörä love kiɛ romantic iŋu, romance iŋu. Ciɛ jɛn answer ɛmɛ guɛcɛ ɛ jɛn ɛmɔ. So ca gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä yɛn wuni Nuɛri ɣöö bakɛ yɛ ŋa̱c kɛl kɛɛli kä bakɛ yɛ ŋa̱c i̱di. Ga̱a̱c Bol ji̱n ni kɛ ji̱n bi rɛc ni. Bakɛ yɛ ŋa̱c i̱di. A thuɔ̱k a tay ciek la jɛ a kuɛn kɛ cɔwdɛ kɛ tit. But ca nɛ ben ŋa̱c kä Western world in gua̱a̱ mi ɣöö kä lät läny kärɔ̱kiɛn. Lät läny kärɔ̱kiɛn. Nyar wa jiak jɛn ji̱ ram mi wa dee nööŋ rɛc ni. Go̱rɛ bɛ bi nööŋ rɛc, sweetheart. Cien ciöt inɛn gua̱a̱ mi ɛmɛ tiö, I don't know why. Ga̱a̱c Bol in cieŋ thiec dee ji̱ nööŋ rɛc mi ku dee nööŋ rɛc mi kulɛ te guic dään te ɛ kuɛɛc. Nyɛ bɔ̱ny ruac go̱o̱r bɛ rɛc. Cien ciöt kun nɛn gua̱a̱ mɛ kä nɛy tin kuäär lɛ jiök dee kɛ nööŋ rɛc. Nɛnɛ ni ɛn kɔaŋ col kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ni te yɛ nɛnɛ. So wun Nuäärä la na guic kui̱c a love. Ŋäc jɛ love rɛy köl. Everything a lat kɛ rɛy köl ŋäc wun Nuäärä jɛ. Luakä kɛ ciɛɛrä. But tin dirɛ lɔ ciek ja tɛth kɛ kɛ. Ɛn dee lɔ ciek ja tɛth kɛ mɛ canɛ köl ban jɛ kä system a thuɔk mɛ kut wun kut kui̱ yɛn a wun Nuäärä. Ciɛ wee ca nhök dee dee kä mɛn diaal. Dee dee kä mɛn ni America mɛ gua̱a̱ mi ci kɔn ŋa̱c a wec in cuali ɛ Utah ki Arizona mɛn tëëkɛ wec mi kuän ji̱ kɛ kɛ mɛn da̱rɛ. Tëëkɛ show mi ca kɔn guic one day. Mɛn cuali Sister Wives. Ca kɔn guic one day. Tëëkɛ mɛn diaal a wut. But kɛ ɣöö cɛ decide inɔ ci mɛ kɛn diaal kɛɛl tëë. Ci ɣöö ca nhök dee da̱a̱k. Dee ŋak te kɛ dee ŋak te. But tin lätdi tin dee lɔc raar diɛn ja kɛɛr. Dee rɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ciɛ kɛɛr ɛ lɔŋ ɛ cɔwdɛ. But wut Nuäärä cɛ kɛɛr kɛ cieŋ Nuäärä. La ja nööŋ ɛ dhɔrɛ pany nhɔk ɛ jɛ min wee jɛ nööŋ ɛ tɛy ɛ nhök. But ɛ nhök kä ɣöö bɛ ben daap gaat kɛnɛ ɣöö duŋ kä ɣöö bɛ ben thatdäkä bɛ nyin cieŋdi diaal. Is need bɛ kä bä lat. Cɛ kɛɛr kɛ feeling ciek. Cɛ kɛɛr kɛ ɣöö ciek di nhɔk di. Cɛ kɛɛr kɛ ɣöö ciek ŋu go̱o̱r ɔmɔ. Ciɛ kɛɛr kɛ kɛ yɛn wun Nuäärä. So cia ŋäc romance. Romantic la lar kɛ liŋ li̱th cia ŋäc. Cɛ yɛ thiec kɛ jɛ. Ɛn ɣöö does do wun Nuäärä know romance? Romance cɛ jɔɔc ɛ tɛ ɣöö cia ŋäc. Gadi. Cia ŋäc. It doesn't matter i̱ tɔ kɔn kä Western world kiɛ tɔ kɔn kä min cuali culture tɔ diɛn. Ci nɛy dɔm ni culture cäŋ mi nööŋä jɛ nhial kɛ jɛ ɣöö göörä ɣöö bä ŋa̱c ɛ tɛ a nööŋ ŋa̱c jɛ do̱r ɛ tɔɔt ɛmɛ bɛ ŋa̱c. Simon Kai, I don't think gurɛ ji̱n friend kä Facebook dee ji̱ nööŋ rɛc. I love to, but let me see you again. Ŋot dee kuat thi̱n kɔaŋ col. Ɛ jɛn kuan nɛn tɛ thilɛ rat radiɛn kä yɛn in ci rɔɔdun lar ɛ ɣöö dikɛ nööŋ rɛc mi nɛn. Nɛn ni nɛy ti kɔ̱kiɛn ni ti kä rɔɔdiɛn lar kä ɣöö bä ram mi kä rɔɔdɛ lar wä nööŋ rɛc. Ɛn ni cɛ bi gɔaa mi ciɛ mam ni jɛ. Galua Gac, please invite me. Galua Gac, let me see your name. Mi ji̱n friend kä Facebook, on Facebook, I don't think so. Cien ji̱ jek ti guan kua ciö nath jek thin guamɛ cien ji̱ jek. Cien ji̱ jek guan kua ciö nath jek thin. Okay, okay, yeah. Dämanani Kumaga, yes, ma ŋɔk. Ji̱n friend kä Facebook ɛ easy kä ji̱ kä ɣöö bi bärɛ. Kɔaŋ Col, Kɔaŋ Pal Col. The reason why ci ni call back ɛ jɛ ɣöö network dan jiäk ɛn kɔn ji̱ ɛlɔ̱ŋ ci ŋä liŋ. Tëë ti dämanɛ. Hey, how you doing, my friend? I'm doing good. Tëë ti gat ma. Kilo ma ji̱ a long time. I know, right? Yeah. Welcome to Nyayo TV. I know, right? I will answer your My question. Your topic is about romance, right? Yes. Romantic. Cunɛ ram. Yeah, Simon Kai. Yodɛ cɔalɛ Nyajuɔk Maluth Bol kä Facebook. Nyajuɔk Maluth Bol. Ɛn a wer kɛ ruacni. Yeah, guɛcä jɛ. Guɛcä jɛ ɛn romance mi, ɛn romantic mi ci wee ɛn romance mi ci wee luɔc jɛ thok nath. Cɛ rɛ nhök kam ni kun yɛn ram mi ci adun bɛc. Right? Actually, I mean, the mi ci adun bɛc in darɛ mi tiɛk a the affection is key attract, the attraction between the two male and female. Right? And then no, ko mi no adun yɛn ran la jɔjɛ. Nyajuɔk ca kɔn pith. But the goal, you know, like, I actually grown up in Kenya. Kɛ dɔŋ pith kä Ethiopia bä. Yeah. Kä garɛ kɔn tin dit. Cakɛ bɛl mɛn walɛ, you know, mi lar kɛ bok. So it's not a fight that mi dee answer kɛn garɛ ko ŋäc kɔn ni ciaŋ cieŋ nuɔr mɛn dan. They have their own way too. Mɛ da lɛt kɛn ɛ bul, mɛ dan mi cikɛ wä bul. La lɛt kɛn nyinkiɛn kɛ wec mi ŋäc kɛn kɛ. Right? So here we came to Western world. Ci kɔn bɛ ti mi cɔal a culture shock. Cɛ kɔn la lɛt kɛ rɛy wec. Ci kɛ rɛy yɔ mi ci wec. Mi ci wec guic jɛ. Wut mi ci wut nuɔrä. La dak ɛ wä dee ciek ɛ dee naŋ raa dee kɛn wä mi̱th. Dee naŋ kä movie. Kä diɛl dak kɛn. Kɛ wä di kɛ we still have the culture, ɛ wä culture dan ɛ wal. Ci kɔn bä kueŋ kä culture mɛ jadid. Mi la kulɛ culture kɛ wany mi ci kɔn bä jek. But our young ones ci kulɛ dhɔɔl. Ni dam kä some part of the world. Bi kɛnɛ carry on. But ci our generation da panyɛ ji. Ci myself, my generation, that I actually grown up in Kenya. A kä Kenya tak kɛ 9, 10, 11 years. Wecɛ cɛ tɔŋ wan cɛ kɛ ŋa̱c no gɛ ŋu. Ko cɛ tɛ girlfriend high school. Cɛ ŋa̱c ɛ gal ɛ no gɛ ŋu. But kä garɛ kɔn in dit. Jɛn bɛ jɛ lɔŋ nyima, to be honest with you. Yep. Guɛn jɛ ci kɔn kɛ dee bɛl thin kä cakɛ dee bɛl cɛ nɛ rekɛ te wi̱cɛ wanɛ cakɛ dee bɛl bɛl. You know, ko ŋur kɛ ni ciɛŋ ɛ dan la ciɛŋ cieŋ. And then dee kɔn kula bä kɛ ni kɛ ɣöö yɛn ɛ kä yɛn nyiri bä. Cɛ jiek ɣöö dee raa la bäk raar. Kɛ ɣöö wut mi ciɛ jiek. Ɛn kä jɛn ɛ lazy kɛ ɣöö bɛ inaŋ raar. Ma cɔl ɛ naŋ ni raar too. Kɔ at the same time in love it goes both way, right? Mi ciɛ naŋ raar kä rɛɛw. A ji̱ tɛl mi ji̱n cɛ bä tim run kɔ la wɛ wä kä däman ni la muɔ̱k kɛn kɛ, right? La gar wä thiec gar thiec kɛ jɛ naŋ raar twice. What will I do? Mä tɛ wut mɛ ŋäc ŋɔak. Bi wut mɔ yɛ jɛ ji̱n na. Nyuth ni ji̱ at the same time. Mä ci ca duel gɔrɛ ca gäk. Cia lɛt kɛn jɛn kɛ that day, kɛ la weekend. Cakɛ dhaman di ci ku ti jo ey. Kuan raar, kuan wä jal kä muɔw, kuan kä muɔw. Those kind, they Yeah. Yeah. Kua na bä kɛ dee kɛn. But ne da kuec kɛ ram a bi naŋ wrong na. Dee jiɔ ne jɛ ka jɛ. But kɛn gɔw kɛ lɔŋ, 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 lɔŋ. Ai dee tɔ gɔw com kɛ community dan kɛn. Kɔrɛ tëë kɛ ca wur kɛn ciek a kɛ cak. Kɛn cak kɛn kɛ ŋu. Ciɛ wä bikɛ wä tɔy wi̱i̱ kɛn at the ciɛ tɔy kɛ rɔadɛ, right? Ciɛ tɔy kɛ rɔadɛ ni bum ni jɛn. There's a lot of ways to de please ni man gɔal. Kä jɛn nyiri bä, there's a lot of ways to please us too. Kɔn ɛ män kɛ wa̱i̱ ni ciaŋ mɛ la guic yɛn ɛmɔ. Kä jɛ cɔwdɛ cɛ nɛn cieŋ war kɛl kiɛ war da̱a̱dɛ bi lɔcɛ ben ɛ jiath. Ɛ jiɛn bɛ wut bɛ wä kɔk bä. Ɛn walɛ is our father day kɛ kɔ. It is you guys day, so dee yɛn nyiri Panyun dee kɔ naŋ raar. Right? Yeah. So ɛ cäŋ da̱ŋ walɛ. So ɛn tɔ yɛn tɔ dee kɛn gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kä at the end of the day dee kɛn community dan dee kɛn ɛ ja bi kɛn ɛ lifted. Ci kɔn bi te da̱ŋ mi di̱i̱t. Ci kɔn bi te ciaŋ mi ji̱ kap ni kɔn kɔ mi luth ciegu. Mi luth ciegu. Bi entire world bi ɛ lo̱c. Kɛ ram mi cɔal i̱ ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram mi gɔaa ni jɛ. For example, dee panyɛ ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi käp yɛn nyiri. Ɛn lia̱a̱ mɛ di̱i̱t ɛ ci ji̱ na. Yɛn lo̱cdɛ gɔw, yɛn ɛ päl lɔaac piny. Bɛr kä kɔkɔn wun ni thilɛ. Dee jiɔni ji̱ mi tɛt ɛmɔ dɔ̱ŋ binɛ ben. Dee cɔl, but I do believe keep what you doing. Jɛn ɛmɔ gɔaa luŋ ciɛ mi jiɛ. Ɛ ɣöö to advocate your family kiɛ your community ɣöö, hey, let me just kɔn. Cä kɔn kä Western world. It wasn't 60, it wasn't 80, it wasn't 90. Cä kɔn kä 2020. Ko the more bi kɔn lar kɔn parent, the more bi gar kɔn bä bi kɔn nhɔk. Ko di mi la no̱o̱ŋ riɛk jɛn ɛn ni ma. Mi la gak kɔn ni ciaŋ kä liɛŋkɛ jɛ nyiŋ. Bi nyiŋ bikɛ jiäk bä. Yeah. But family mi tɛth lo̱ckiɛn, both parent mi tɛth lo̱ckiɛn, bi gaat bä bi lo̱ckiɛn bikɛ tɛth, bikɛ ni ŋäc ɛ ɣöö tekɛ parent ni kiɛn tɔ gɔw. And then in that way bikɛn put step dun, bikɛn ɛ follow. But mi la guic kɛn ni gua̱n kɛn man gak kɛn ni ciaŋ. Ko there's one thing that mi ca lat ɣöö ciek lɔcɛ ci rɔ lɔc gatdä. Why do we say that? Ɣöö di ci ɣöö lɔc ci rɔ lɔc gatdä. Ɣöö mi can gaat dɛ panyɛ, you let it go. But kä kɔn wuni ci ni la ma let go. Ɛn te yɛn tɔk ɛn kɛn dee kɔn ɛ go̱o̱r kä Nuɔri kiɛ kä the other Sudanese. You know, ko mi ci ɛ guic kä Ethiopia kiɛ kä Kenya, the way they treat the woman. Ku kɛn cieŋ kɛn cär kɛ goal, you know. Kä kɔn Nuɔri, especially kɔn wunä. A cu kɔn la guic mi cie guic gua cie wä juuc ni ji̱, cie wä kui̱ ni ŋɔa. It's part of yourself. Dee ram mi dɔ̱ŋ dee yɛ no̱o̱ŋ. Bɛ ji̱ jɛ ɛ show mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, I will watch. And I like the show, to be honest with you, Mbagɛ jɛ, 'cause it actually advocate and educate us. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Yeah. Thank you. Yeah. So much, brother. Thank you so much. Ba kɛ kɔŋ bä kɛ nöŋ rɛc kɛ ɣöö ci ruac ni ŋän alɔŋ walɛ. Tëë cäŋ ala ya göör a ba ruac ala ɣän ciɛ na nöŋ rɛc. Right, right. Ba ruac ɣän kɛ cäŋ in göör ɣöö dee na nöŋ rɛc kɛ ɣöö ba dhiee ni tin göör kɛn kɛ kɛ ti liŋ kɛn kɛ. Ba kɛ ba liŋ mi ɣän tu göör a län. Jɛn kuak la rap kɛ kɛn ti ti kɛ ɣöö göör kɛ, göör kɛ. Banɛ kɛ ba liŋ bä. Mi ti kɛ raan. Kä tin diaal in kɔn te go̱o̱r kɛ bɛ rɛc ɛ nɛy ti ŋuan. Bä na nööŋ rɛc. Ku loc. Tɛk wut yɔl i̱ bo̱o̱th jiɔak kɛn kɛ nɛy ti ŋuan go̱o̱r kɛn bi dɛ lɔ. Yeah, go̱o̱r kɛn bɛ rɛc ɛn te bä kɛ nööŋ rɛc. But jäl kɛl nyiri kɛ man la mi cia wut mi cia nɛn kɛ ti piny naŋ in nhial lift him up. La nɛ. Kuanɛ. Thilɛ wut mi ku ciek dɛ lift up, but wut ni pua̱nykiɛn. Ku kɛ nɔk ni mɛn down. But wut ciek kuɔ cɔw dɛ support alɔŋ ciɛ ma. Ciek kuɔ cɔw dɛ lift alɔŋ, alɔŋ, alɔŋ. No, no, ŋäc kɔn ɛ community dan. That's true. Ɛ kɔŋ pal bä cɔlɛ. Bɛ ji̱n ɛ ɣa̱c bɛ ji̱n ɛ. Ni ma ga, okay. An mo jɛ gur. Ɛ nya San Diego, ɛ nya Dhɔra, ɛ nya Wecda. Ɛ jɛn ɛ dun, dun. Ɛ gat kɛ ji̱n ɛ nɔ. Ɛ jɛn ɛ dun Nuer. Ɛ jɛn ɛ dun, ɛ jɛn ɛ dun Nuer people. They know 69 style. 69, 69. We not talk, no, Mwaga, we not talking about style. No. Nyam tɔt. Gua, gua. I believe. Yeah, yeah, no, no, Ramadan, no, Ramadan. Gua, gua, thank you, gua. All right. Kɔŋ, ala kɔŋ pal, kɔŋ pal been asking for a minute now. Ala nuni jɛ bɛ kɔn bɛ lat mi tɔt. Ko a wuɔr. Ɛn te panyɛ a wuɔr kɛ. Okay, bye, Saul. Ɛ kala ci gɔal. Gua. All right, thanks. Gua, bye bye. All right, bye. So let me see you guys. I know, I know, sister, you love your Nuer people. Ɔ Both Jiak, Simon Kai. Go̱o̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee ji̱ nööŋ rɛy ci kuäär ni wän Both Jiak. Let me add you, Simon Kai, bia next right now. Mi ti thi̱n ji̱n Simon Kai, bi ji̱n a nɛk ɛn tɛ bi nyɔk ɛ add. Both Jiak, I did invite me, please. Ci jäkä invitation right now. Tëëdi. Malɛ, malɛ nyam luɔth. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, lɔŋ malɛ. Mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Kɔn bä jɛ wä ci ca jɔc gɔaa ɣɔɔ da wäär, wäär wanɛ. Oh. Wäär ɛn tɛ kä yɛ ku. Wäär kä kɔ ai, ti nɛy kä North Africa kä Libya. Oh, okay. Okay. Ɛn ni ɛ jɛn topic ɛmɛn ci lɛl pan. Ɣän, agenda payɛ cop bä, payɛ ben di ni nä, payɛ yɛ jɛ te ruac yɛ ruac, cɛ yɛ kur jɛ ruac ka agenda kanɛ liŋ gɔaa, ɛ jɛn dit ɛmɛ pan, bi män yɛ lat ɛmɛ cuɔ yɛ topic ɛn pun a focus on it. I̱ jɛn mɛ pan, but ɛ wi̱dɛ kɛl kɛl i̱ ko̱r ruacɛ kɛ duŋ family ni ruacɛ today ɛ wuni Nuäärä ŋäc kɛ nhök, ŋäc kɛn ɣöö dee ciek tui̱t ɛ gɔaa, ŋäc kɛ love. Ɛ jɛn ruac kɛ today ɣöö wuni Nuäärä ŋäc ɛ nhök, ŋäc ɛ nhök ciek kɛ ɣöö tëë kɛ different nhök. Ciɛ nhök tɔ̱ɔ̱cä mɛn diri wä tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek, kä ciɛ nhök in diri yɛ mi̱eth kɛ kuän. But tëë kɛ ti muɔny muɔny ni dee lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ mi la ka kämi jɛ. Du wuni Nuäärä ŋäc kɛ nɛn ɛmɔ. Ɛ thuɔ̱k. Cɛ ku gɔaa, jɛn kɛl ɔ. Thank you. Ɛ thuɔ̱k culture an kɔn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ culture mi päär kɛ jɛ. Di̱t ɛlɔ̱ŋ. Di̱t rɛy ɛlɔ̱ŋ ɛ culture kä gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci di̱t. Ci wut tet mɔ, ɛ jɛn ci män cikɛ däk kä Nuäär mɔ. Ɣöö mi guiy yɛ, ci män Nuäär ti ŋuan cikɛ däk, cikɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni, cikɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ɣöö te kɔn kɛ nhök mi di̱i̱t, kam ni wuni kɛnɛ män. Ɛn tämɛ mi kuan a ruac thi̱n mi kuëë no̱ŋ nhiam, ciɛ no̱ŋ yɛn nhial mi kuan a ruac ni thi̱n ni ciaŋ. Ɛ nhök man gan kɛnɛ wut. Dee la ɣöö tɛkɛ mi tɔt mi ci rɔ cieny thi̱n kɛ jɛn tëk jadid ɛmɛ. Wuni nhɔk ɛmän ɛ kɛn. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ci nhökdiɛn cɛ la thukɛ kä ciek, but kɛ män kɛn nhökdiɛn ɛ gua̱a̱m ɛ duŋ tiit kä wut. Bäth bɛ thuɔɔk puak kɛ dhɔm puɔl. Ciek mi cɛ ŋuɔɔt. Ɛ cɛ dap cɛ päl kɛ thok Nuäärä. Ɛ cikɛ lɛ te kɛɛl kɛn gua̱n gankɛ cɛ lät la däman. Cäŋ ci wut li̱w la wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ mi tɔt. Gua̱n gankɛ mi yɛ li̱w cɛ wi̱i̱. Mi nɛn yɛn ɛ wi̱i̱ ɛ ciɛ wi̱i̱ ɛnɛ cɛ wi̱i̱ kɛ ɣöö bi gɔl a duɔth. Ɛn nhökdan ɛ tämɛ, ɛn nhök wut kɛnɛ ciek. Di̱t kä wuni, yɛn män, di̱t kä wuni, lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciek la nhɔk yɛ ciek kɛ puɔ̱nydu. Ɣöö puɔ̱nydu ciɛ dee mi jakä ɣöö nɛnɛ tɛkɛ mi dee nä, mi nɛɛni, ciek kɛ jɛn ciek. Ɛn tämɛ, mëëdan, ciek ku nhökdɛ la nyuɔth kä ɣöö cia wä duel nyin ɛ jɛ, biɛ kulɛ wä jiö nhɔk yɛ. Kɛ gua̱n ni kɔn kɛ ta̱a̱ wal. Mäni kɔn bä ci nɛy cuɔ dɔp bä mäni tämɛ i̱ bɛ naw. Ci nɛy nhök ci nɛy la lar kä ciek ci nɛy la raar. Ɛ tämɛ jɛn ku jɔɔcɛ kä yɛ kä ɣöö nɛ, cia guiy kä ɣöö nɛ ci nɛy ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ cia ta̱a̱ nan tekɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cia guiy kä ɣöö nɛ rɔ raar. Ɛn gua̱a̱th mi ci wä thi̱n ba rɔ cim. Kä ta̱a̱ mɔ kä kɔ kä ɣöö kɛ kɔn nɛy ti puc nɛy. Kä kɛ kɔn nɛy ti tekɛ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci nɛy ɛ go̱o̱r ta̱a̱ mi yiëk ɛn ɛmɔ. Tämɛ jɔcɛ kä yɛ yɛn nyiek kɔ diaal kulu cet. Jɔcɛ kä ɣöö lar yɛn ɛ ɣöö nɛ cia nɛy nhɔk. Ɛŋu mi cia nɛy nhɔk ɛ jɛ? Nhɔk nɛy yɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ɛ yɛn nhökdun kui̱ kɛ yɛ, kui̱ kɛ kɔ. Ɛ nhökdun. Ɛ täämɛ for example yɛn ji̱ Western world. America kärɛ kɛ Australia kɛ Europe, kɛ ji̱ Europe. Cia wi̱i̱ nɛy yɛ kɔn ji̱ Africa, cia ciaŋ ɛ dan, ciaŋ nhök mɛ dan ɛ tekɛ naath, ciɛ mɛ dap kɛ naath. But ciɛ tha̱a̱n ɛ jɛ päl. Cɛ tekɛ wuni, cɛ tekɛ kɔkɔn wuni tekɛ yɛ jɛn män. Kä ɣöö inɛ ji̱n ciek kä tämɛ wuni cia wä wuni dee an a go̱r kä yɛ kä ɣöö ɛnɛ ɛn wut mi cɛ ben. Dee yɛ jiö a nya dee yɛ cɔl kɛ ciöt la cɔl kɛ ciek gua̱dun. Kä te gaat thi̱n dɔ̱ŋ tekɛ gaatkun ci run dam mä däk cop kɛn a bärɔw liɛŋɛ luaak liɛŋɛ ruacni. Ɛn nɔ bi wut puɔc bi wut ben nyuth ben yio̱w cia but. Ba ɣɔɔ ci nɛy but ɛmal ɛn nɔmɔ cia bä nhɔ. Ba den mi ci Africa cɛ ben cɛ na bi gul. Bia wä wur mɔ jɔw kɛn ti tɛt ti wee gör. Lunyɛ jɔw. Kä yɛ wuni bia moc macakilat. Bɛ tɛ macakil mi dit kä yɛ. Kɔn mi dɔ̱ŋ den ɛ yɛ nɔ kɔn ŋun ɛ yɛ nhök da mɛtdan. Ɛ dap kɛ kɔn ɛ mani kɔn kiɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ɛ jɛn tekɛ nɛy diet ɛ jɛn tekɛ ŋun nɛy ni thi̱n mɛ tämɛ kä jɛn ci culture dan cɛ bi ciɛny ɔ. Culture dan cɛ bi ciɛny ta̱a̱ mɔ tekɛ nɛy ɔ cɛ culture bi ciɛny. Nhök duec ɛmɛ la duec kɛ ni mɛ. Bi maar ɛ jɛn. Nhök duec ɛ ruac. Bi maar bɛ te thi̱n mëëdan mi la duec kɛ män kɛ jɛ. Mi ruac yɛn thi̱n dee mi ŋuɔ̱t ɛ kä kɔ. Ɛ ŋuɔ̱t tha̱a̱ŋ ɛ thi̱n ciɛ mi ŋuɔ̱t tha̱a̱ŋ ɛ thi̱n kä kɔ cäŋ mɔ wanɛ mɛ kä Africa wanɛ mɛ dhɔran kä South Sudan ɛ kä dhɔr Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ŋuɔ̱t tha̱a̱ŋ ɛ thi̱n. Mi la tɛrkɛ ɛn ciek kɛnɛ wut. Ɣöö ɛn ciek. Cɛ la märä tɔ. Kɛ ɣöö yɛ ci wut ɛ jɛn. Bi kut cieŋ ci gɔaa ɛmɔ. Kä ta̱a̱ wal. Ɛ tämɛ ta̱a̱ mɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ca duec män ca päl yɛr cieŋ ca duec män päl. Thilɛ cieŋ lɛn duec kä ca ciek pat. Ca ciek duec ca ciek pat. Kä jɛn kulɛ te ti mɔ kɛ yɛ mɔ. Kä jɛn kulɛ, jɛn ci kɔn kulɛ wä ciek dɔp kɔn ta̱a̱ nɛn kɔkiɛn kɛ jɛ mɔ. Ɛn tämɛ mi wi̱i̱ gui̱i̱ni kuɛ kämni kä 2000, 1999, 2000 up to now. Ci ciaŋ ŋa̱dan cɛ rɔ ciɛny ɛn wanɛ cɛ tekɛ ciaŋ wä di̱t wä ciɛny wanɛ mäni däk kä ma kä ŋuk kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Wanɛ mäni däk ɛ lo̱ŋ ci dit kä ti wä kä nɛy wä kiɛn. Ciɛ a thathin ciɛ kɔt nɛy kä North Africa wanɛ kä Sudan mëëdan. A pek ga̱a̱c kɛ ɣöö dee nyanyuɔ̱ɔ̱rä dee kuɛn ɛ juɔ̱r wee kuɛn di. Ɛ jɛn agenda mi ciɛ ni wä kɔr wä ithin walɛ wa wuni Nuɔ̱ɔ̱rä ca na nhɔk kɛn. I̱ duɔ̱c kɛ naath i̱ ca ŋun lɛn. Kä jäny kɛ maran ɔ. Maran ɛ jɛn kulɛ jäny kɛ jɛ thi̱n ɔ kä ɣöö nɛ ɛn cia nan wä kän kɔn ɛ gɛr. Bi tëë bɛ ŋuɔ̱n mi di̱tdɛ kä kɔn thilɛ macakɛl ti ŋuan ti bi ben kä thilɛ mɛckɛl bi ben rɛydan. Rɛwdɛ tämɛ ciɛ kɔn tämɛ ciɛ kɛ ti ku tuɔɔk kä yɛ yɛn ji̱ Western world ɔ. Ci a nɛn nɛy kɛ tämɛ ti ruac naath kä video kɛ dhuny ŋueni kɛ ti ga̱c kɛ naath tɔ ɛn ɛmɔ puc nyamɔ duɔth gari. Ɛn ɛmɔ kunɔ kä ca gaa luek gari kä kɔn wuni gaa den nɛy män kunɔ thi̱n di bä. Kä gat kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ kɛ gat ciek. Ciek mi ci gat luek. Ci gat luek kɛ mi jiee mi wee thi̱n mɛ dan la kä nɛy cäŋ kä kɔn ɣöö ci nɛy ji̱ cäŋ ci nɛy ra̱w ki ŋun ɛl. Mi ci mi tɔr ciɛ dui̱r nɛy mɛ dan bi muɔɔr bɛ ji̱ jiön ɛnɛ. Dämandan. Ɛn te topic ɛn te kɔn thi̱n ciɛ wä naŋ kä ti kɔn ken la puɔc la piɛk kä point ɛn latdä. Ɛn te topic diɛw ji̱ ci lɔcdu di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ben kä ci wä dee ci ti diaal ti ci kɔn kɛ lɛl ci kɛ wä cɔp ɛn te ti ca bany. Ɔ, kalas, okay. Ɛn a ku luny kɛ puɔ̱ny. Ɛn görä ni puɔ̱ny a latdä ɣöö wuni Nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc kɛn romantic. A ku luny kɛ puɔ̱ny. A kuä luny kä puɔ̱ny. Ɣän puɔ̱ny bä luny thi̱n kä ɣöö ruacdɛ bä la ciɛkɛ. Puɔ̱ny bä luny thi̱n kä kɔ yɛn nyiëëkɔ kɛ nhökdan, kɛ rɔ̱dan, kɛ jɛn tëë ji̱ di̱t ɛmɛ. Gari, bi ciek, bi kɔn bi nɛy a lär ɣöö nɛnɛ, in nhɔk kɛ ji̱ ni dun yɛn a rɛw yɛn jɛn man gan. Ci nɛy nhök, ci nɛy ta̱r ɛmɛ dan, ci nɛy yɛ päl, kɛ ɣöö mi wä nɛy yɛ päl. Bi, you next. Invited. Ci nɛy kan, ci nɛy ta̱r ɛ ti nɛy yɛ päl. Ciek biɛ nhɔk, ciek biɛ nhɔk, biɛ wä la nhök rɛy duëël. Ɛn mäni tämɛ diɛ wä jɛ bä, mäni yɛn bä, mäni gua̱n nyieen ku. Tämɛ diɛ wä la yio̱w yɛn ji̱ rɛy duëël kam yɛn da̱a̱r kä yɛn cia nhɔk. Go̱r ɣän ɛn a dɔ̱ŋ bi ni a ci ben. Ɛ yɛ biɛ la riet gɔaa raar kä bi dee yɛ ciem bä raar bä. Gat kɛ nɔmɔ ci nɛy bi luäŋ gat. Te nɛy kulɛ la ɣaa mi gɔaa nan ni dɔ̱ŋ la ɣaa mi dɔ̱ŋ cia ŋi̱i̱r ni wal. Mi cia ŋi̱i̱r ni wal mi kulɛ te thi̱n. Ɛn nɔmɔ kɔn kui̱ nɛy gat nya juɔk gat. Kɔn gat mi bia lat ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ ci nɛy ɛ nhɔk. Eth gat bi nɛy te ni ɛ kä nhök rɛn nɔmɔ gat. Nhökda bi ciek wä nhɔk kä ɣöö cia wä duëël cia la muɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö la tɛkɛ gua̱a̱th bä bi wun muɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ciek bi jiɔ nyam ɛ nhɔk ji̱ ɛlɔ̱ŋ. For example kɛl tɛkɛ wun mëëdan cɛ kuɛɛn kɛ män na rɛw. Tɛkɛ mi cɔal i̱ Key do̱ŋ la ni ŋiɛɛ Key. Cɛ ki̱c da̱ŋ rɛw yɛ kɔ cɛ wä nɔŋ ja̱a̱ni. Cɛ ki̱c kɛl cɛ ben cɛ kɛ nɔŋ kɛn kɛ la̱r kɛ män wä nɛ i̱ ti̱t kɛ nyinkun la wä ram kam duundɛ dueelɛ. Mëë cɛ cieŋ di̱t jiɔ ji̱n ɛ nhɔk ji̱ ɛlɔ̱ŋ kɛ nhök mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ja̱ŋ Key duundɛ mɛ cuɛ nyuɔth ma rɔm mɛ cɛŋ rɔm mɛ cuɛ nyuɔth nyam tɔɔt mɛ lo̱w jɛ. Mäni nyam tɔɔt mɛ cuɛ wä lat ɣöö nɔ nɛ mɛ duundu. Kä Key mëëdan ciek dumi jiɛ nɔŋ Key. Cië mɔ nhɔk yɛ lɔ̱ŋ ci dit ɣöö ki̱c mëëdan thilɛ kɛ walkä. Ɛ wanɔ ku ciek duundɛ la rɔm mi cɛ ben ŋa̱c cɛ bɛ jɔɔy. Bɛ lath rɛy yɛtdɛ. Bɛ duundɛ la wee ka̱m raar mi bɛ la wee ka̱m raar cɛ loc dueelɛ. Ɛ wanɔ yɛ nyaŋ wu nhɔakä ciek nyaŋ wu nhɔakä nacdɛ mɛ wä kä wä ɣaak. Ca jiɔ nhɔk wut mi nhɔk ji̱ cɔwdu nhɔk ji̱ mɛ kuɛ tenɛ cɔwdan nhɔk ji̱ gua̱n gan kɔn nhɔk ji̱. Ëë kɛ nhɔk ji̱ cɛ i̱ nhɔk cɛ wä guiy duundä cɛ duundä cu nyuɔ̱th raar. Ëë kä kuën kui̱ yɛ bä. Cɛ cu cie nhɔk kɛ naar rɛw. But ɛ nyɛ nhɔk gɔaa nɔmɔ kä kɔ. Ɛ jɛ nhɔk ɣöö bi ciek wä nhɔk rɛy duëël. Bi jiö nhɔk ji̱ lo̱ŋ ɛ ti̱n rɛy duëël. Gat kɔn gat ci nɛy bi yɛ mi nhɔk raar gat. Ɣöö bia cop raar ciɛ bi ciek biɛ rɛ naŋ ni cäŋ. Ëë banɛ wä kä hotel. Ëë banɛ wä nyuur hotel bä nyin cieŋ piny. Gat nɔmɔ gat ci nɛy bi luäŋ gat ci nɛy bi luäŋ gat. Gat bia nɛy päl gat yɛ nyiek ɔ. Ëë gat kä bia nɛy päl gat. Mi bia nɛy päl, bia nɛy päl. Ɛ jɛn puɔ̱ny nan nɔmɔ kɔn diaal kɔn ci nɛy nhökda bi nyoth raar. Nhökda bi nɛy wä nyoth rɛy duëël. Ci nɛy bi nhökda bi nɛy nyoth gua̱a̱th te gath thi̱n ɔ ci nɛy bi go̱r. Ko̱o̱run kɛnɛ muɔlä ma ŋa̱r dhadu. Thim bi gɔaa mi ba lät kɛn. Ci ram mi di̱i̱t ca nhök ca yɛ nyoth guam te gath thi̱n. Ɛn nɔmɔ bi tëkdan bɛ la puɔl puɔl rɛw dee ɣöö nɛnɛ mi dee yɛn a lat ci nɛy duec män ëë gä. Cä mi ca män ɛ duec. Duec mändun duec ca gä. Ɛ lɛ ci lät ni nhök biɛ cɔl ni nɛnɛ ciek mi nhɔk wiɛɛ la cɔl i̱ man nyaŋ wen ciɛ nyaŋ wen. Ɛn nɔmɔ di yɛ ŋa̱c ɣöö nhɔk ji̱ thi̱n mi ca i̱ bi puɔ̱ŋ kä guur. Kɛnɛ nya̱a̱du mi dap ciɛ gatdu. Ma nɔmɔ di yɛ kui̱ ɣöö nhɔk ji̱ ku nhɔk niɛn ku dee nhɔk kulɛ te wen mi bäl yɛn ɛmɔ. Cɛ gɔaa ji̱n tëëkɛ nɛy ti ŋuan i̱ go̱o̱r bɛ rɛc ɛn tɛ. Bin, thank you so much. Kä ɣöö nɛnɛ ca ɛn ca cio̱w yɛ la tiɛm kɛ ram kɛl. Dik yɛn ɔ bikɛ mɛn ci ni wuni bä kä ɣöö mi ci raan wä tekɛ dik yɛn naŋ wä kä ɣöö nɛy diaal. Ma go̱r ɣöö nɛnɛ däk ɛ focus on it. Kä jɛn ɛmɔ thank you so much. Kä ɣöö nɛnɛ ci lɔcdä. Tëëkɛ mi dee lar i̱ the last la ɣöö mi wëë ken ciɛ nyɛ ma lat ɛmɛn go̱o̱r nɛy ɛ. Ŋot ɛ bikɛ jal nhiam kɛn mɛn kä yɛ bikɛ wä nhiam kɛn mɛn bikɛ dak ɛ ŋuan kɛn mɛn. Kɛ this time ci ni gɔaa cɛ gɔaa. Thank you alɔŋ ku loc guic bä comment ni kulɛ wä guic. A rarä diɛ nööŋä. Okay, okay, thank you, thank you, okay, thank you. Oh my goodness. Simon Kai. Simon Kai ji̱n ni bä ga̱a̱c bol bɛ nööŋ bä kaŋ pal bɛ nööŋ. Ɛni lat ɛ lɔcdun yɛn gat i̱ cäŋ mi la yɛn wi̱i̱ a confuse ni nɛ yɛn te cä confuse already. Yeah, la yɛn wi̱i̱ a confuse ni nɛ te cä confuse kɛ däman nan a pay ni ruac ɛ dha̱a̱t but jɛn ɣöö ciɛ raan da̱ŋ ŋa̱kä mi lat ɛ. Malɛ. Hello, Tɛri mal. Mal mi gɔaa Simon Kai malɛ. Yeah, ja thiɛŋ jɔ. Kualɛ cia buak. Cakɛ thiaŋ ɛ tu kɛ nɛnɛ. Ah, okay. It's getting late. It's ta bä däk kɛ nɛ. Okay. Yeah, mal. Yeah. I can hear someone in the background. Kwaja. Yeah, yeah, mal. Kwaja, my network. Ba network, I believe. All right, yeah. I'll keep it brief. So, cɛ gɔaa ci ŋa muc kɛ chance, right? I would like to say thank you for ci ŋa lɛ nɔŋ rɛc. And then to contribute for the topic and lat kɛ. So in essence, la ɔ, ɛ jɛn topic itself gɔaa, ɛ duŋ mɔŋɔ. Taban ni da wec na mɔŋ. People discuss idea, people share ideas, so bi na grow together. So, coming back to the topic itself in romance, dee lat ni wä, first of all, I believe what I picked up kä nɛy tin ci contribute early on, kɛn nɛy. Can you hear me? I'm echoing. Like I'm echoing the background. Oh, background te liŋ tëëkɛ mi liŋ ila ji̱n kä. Yeah, I'm echoing. Quite repeating after myself. So can you let this ŋa̱t? Let me try and refresh my ŋa̱t, yeah? My internet, okay. Then I come back. Okay, let me lock you out. Sorry about that. It's okay. Okay, däman ni ka̱a̱c cɛ ci network de tekɛ diw. Ba luɔc rɛc bɛ request again. Ga̱a̱c Bol ji̱n ni, Ga̱a̱c Bol, where are you? Ga̱a̱c Bol ji̱n ni kä. Ga̱a̱c Bol, I cannot see you. Cien ji̱ nɛn again. Ɛn te kä ka̱a̱c cɛ nyɔk ɛ lät ala ɣöö cien ji̱ nɛn. Kä cikɛ ruac ala ɣöö dee kɛ. Dee kɛ ben already ɛn te mi cien ji̱, oh, Kɔaŋ Pal Col. Okay, Kɔaŋ, Kai. Let me bring you in again. Hi. I should log out again. Come. Ŋuɔ̱t ɔ guɛcä ni ciötkun guamä. Kai ci tekɛ diw. Cien ji̱ luäŋ kɛ nööŋ rɛc ɛn tɛɛ. Ci ŋa̱t i̱ di tekɛ diw. I don't know, rarɛ diɛ lɛl ɛn ni wä. Let me see, ci luny jɔk again. Hello? Ci luny jɔk again. Yeah, sorry about that. I think tekɛ difficulty with my network. It's okay. Pardon me, yo. It's okay. Yeah. Fine. So first of all, as an acknowledgement, tëë lat ni wä ɛn topic itself a good topic because these are the things ti we need to discuss daily. Right, right. The bodysuit? Yeah, so kɛ ti go̱o̱r dee discuss daily because then, right. And these are the sources of, law. The sources of growth kä families kɛnɛ community as in general. So min dee lat about, then about romance itself. From a point of departure would be to get the definition right of what it means to be romantic relationship. Because I believe if you want to take it in the larger context, kä worldwide, it's nɛy ti car män kiɛn, they the one who cry out for romance. Let alone kɔn Nuɛri. It means something must be wrong somewhere. It means the black man itself or ram mi car may not have developed ŋa̱t and the idea of what it means to ŋa̱t, or have not come into grip with what it means to be romantic towards your wife or your partner. I think min dee lar about romance is it's both way, okay? So ni ɛn wuni, you expect your wife to be romantic to you. Not romantic in ɣöö tëë nɛ kɔn ti ŋuan, like the gentleman that contributed earlier on, things in ɣöö romantic is about kissing, is about touching. No, it's not. It's about emotional, it's about emotional guidance. Ɛ cäŋ nyuuri yɛn kɛɛl yɛn someone quiet and holding hands. That itself is, it's emotional support. Cɛ nɛ, many people cikɛ bi agree kɛ mi ŋa, right? And I accept that. But I believe the emotion and the romance itself, kä wuni Nuɛri, I would tend to talk about my own experience, 'cause time, wuni kɔn, time changes, you know, you will agree with me, time changes. Time ɛ ca dam ni gua̱n nɔni kɔn, Time ca lat ben dap ni kɔn ma guan ni kɔn. So romantic change with the context, with time, with the time in bokana. So ne da wec wuni mi cikɛ cuɔ̱ŋ ala go̱o̱ru mi cɛ cuɔ̱ŋ jɔɔ cieŋ. Okay. To some girls they can guic that's itself is romantic, isn't it? So bi wuni ŋuan bikɛ ben bikɛ cuɔ̱ŋ jɔɔ cieŋ, then nyal bɛ wä bɛ ram wä hɛr bɛ ram hɛr, and then one person min wä ruacni kɛ kɛ rɛy luacdɛ. Okay, kɛ ti latdɛ. Then ɛ jɛ ram min dɔ̱ŋ bikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ until mi past midnight, then until mi cikɛ däk piny. So I would say a romantic itself is necessary, okay? And necessary kä modern world ta kɔn thin. It's not only whether ti kä Africa, whether ti kä Europe, whether ti kä America, whether ti kä Australia. It's just itself your own emotional growth. Kiɛ nɛn. And not to grow as a human being, you need a emotional support. You know, it doesn't have to be physical, okay? Even mi la lar kɛ romantic, it's knowing and your partner, what does she like and what do you like, and then going against tin chat lock, then you make sure you avoid not to make them, 'cause you will tamper with the feeling nikɛ. And then jɛ ram mɔ, your partner would do the reverse, you know. That itself I would call it romantic. That itself mi ŋäc mi if we figure it out, okay. Cɛn mi cä lar then I would only speak on my own. I have my wife right now. We've been dating since 2009. We've been together since 9, not 11 years. Kunɛ la ben kuɛn 2020. And it's not because he can a goro ne cɛŋkɛl or can a goro would be, but we just have to develop that emotional ŋa̱t, emotional understanding. We have to come to a point where we know. I think 'cause jɛ la liŋ kä wayni they said, oh, you want to take relationship to the next level, you know, because ji̱n point you have already known in your heart that, okay, I cannot live without this person, you know. And then, so when you get to that realization yourself alone, in your own isolation, in your own brain, and then diɛ ŋa̱c ɣöö ram ɛ, I cannot lose that person. So I have to take it to the next level. The same, it has to be both ways. Cɛn mi cä lar. Tuɔk kä man tuɔk wuni. Mi nan tëëkɛ mi ca lat the early speaker. And kɔn wuni, there is so much pride. Okay, dee ku speak kä wuni Nuäri, because culturally tëëkɛ myth ti ca entrench into people beliefs. Okay. True. I had lived with the wuni ti dit, and I have seen how they interact kɛ mänkiɛn. And there is always a saying, you know, ci wu ciek i̱ ciɛ nyuth nhök mi di̱i̱t because bɛ ji̱ dhɔl, you know. That itself has, it always confused me because here you're not doing it for the own good or rami. You know, when you see yourself as a dominant figure in the relationship, that relationship is destined for ŋa̱t, for a breakup. Okay, you cannot last 'cause mi guici rɔ, I am the dominant figure. Because even modern world talk on them, you know, we can take it in a different, we can flip it around and then take it in terms of the society evolution. You know? And societies evolve because people realize you cannot be a dominant figure. You know, there has been wrong that was done by men, historically, we speaking. Ni kä wuni kä wayni. Yeah, I believe kä America, they allowed the women to vote in 1960 something, right? 60 or 40 something, I think. If I'm ŋa̱t, if I get my history right. But that dominancy, kiɛ nɛn. So that dominancy, kä wuni, okay? Tëë thi̱n along kɔnɛ. We have ego, we egocentric people. Now, we want to be seen as the dominant person, ram mi want to be controlling and want to be all that. So just to narrow it down, dee ku ben kä context, kä wuni Nuäri, okay? It's not wrong in order check to ask for to be ŋa̱t, a partner dɛ mi she consider ram mi special to show the same kind of ŋa̱t, emotional ŋa̱t attention towards her. Kiɛ nɛn, it's not wrong. I believe Culturally mi nan cä ku lɔ te kɔn kɛ myth ti ca lath wi̱i̱ nath. Ɛn ɣöö ci ciek ciɛ dee nyuɔth. Ciɛ dee nyuɔth nhök because ɛn ɣöö la wa i̱ bi ji̱ dhɔl. That itself, first of all, mi nhɔk ciekdu, okay? Ciek mi nhɔk yɛ, ciɛ ɣöö every day you cuddle her, okay? We all know, niɛn man, the man don't want cuddling every 24 hours. Thilɛ ciek mi dee lar, I just want to know, because life is not about cuddling, it's not about kissing, it's not about, oh, but at least once in a while, you know, you need to show something, you need to do something special. Again, your action has to speak louder than the word you say. You know, that's what I'm trying to say. That's the right word I was, min gɔ̱rä bä lat. You know, it's not wrong, okay? And when you, I can tell you, me, you have been more ŋa̱t supportive of your wife in terms of what mi lätdɛ, which can be translated romantic, because romantic itself is a feeling of being cherished in the relationship. Much, you know, the other person is cherishing you. He has the best interest, dundu, in the heart, okay? He's recognizing your beauty. He's recognizing thing or tell in relationship. If you cannot express them, okay, ɛŋa bi kɛ kulɛ express too? Okay, I may throw this question just to the audience. Can Jin as the moderator do show? So I believe there is myth that we grow up with myths, and there is cultural context. Ti la wa ba mix kɛ ŋa̱t kɛ modern times te kɔn thi̱n. Modern times doesn't mean, oh, mi ci ben kä Western world. No, ni in Africa, I believe changing, times are changing. Okay. Nɛy ti te kä Sudan. Ci jɛn ciaŋ ni ni dressing. Ɛ kun a dress kɛ 1990s kɛnɛ kä Khartoum wal kä deep in the village ni kɔn. It's not the same. Yeah, ta, okay. Even people ta mi ji̱n wi̱i̱ dee wä jiök ran ba i̱ gar. People don't accept that because ca recognize. People grow too, la na lä nɛy ti ŋuɔ̱n, ɛ kuran grow wi̱i̱ kɛ dɔŋ. Yeah, absolutely, absolutely, yeah. Wä na kɛ dɔŋ. So I think the point of departure would be to recognize ɛn ɣöö in your family, ciɛ nɛn, the center of your family. Mi la lar kɛ jɛ ɛn ɣöö if you, mi ci gat nyal ciɛ gua̱a̱r, okay, you have educated a nation. Then mi ci gua̱a̱r i̱ dhol, you have educated an individual. Why is it? It's not a saying out of vain, ciɛ nɛn. It's something that has been tried and tested, ciɛ nɛn. And the same thing, mi go̱r your own family, at the center of your family to grow, okay? Make sure you recognize the good deeds in lat kɛ ciekdu, okay? Put them in the forefront. Don't, there's nothing to be ashamed about, ciɛ nɛn. It doesn't mean, you know, I tell me, you know, men kɔn, they are crying, you know, hold me or kiss me or walk with me 24/7. No, that's not the thing. And I believe ciɛ jɛn a lat di, ciɛ jɛn a lat di in this show. Lat di no, let's take on ŋa̱t, okay? The good thing, let's recognize them, let's treat our women equal. Cɛ di min ku diri wut mi dɔŋ treat the early speaker. I believe min lat ɛn ɣöö i̱ ŋa̱t, ɛn ɣöö i̱ cual ŋu. Ɛn ɣöö i̱ ciek i̱, you cannot be so ŋa̱t, ɛn ɣöö biɛ nyuɔth nhök mi di̱i̱t kɛ all that. I'm not trying to be disrespectful kä jɛ, okay? But I'm trying to disagree as the best way mi dɔŋ dee lat, and be based on my opinion and my own personal experience. Kä ciɛ nɛn, because ɛn ciek cɛ ni mi cɛ lar, it's ram mi, like, the fruit cɛ rɛ, fruit mi ci kɛ piɛth piny. There has to be, like, kind of grow, right? Mi ci duɔr piɛth, they grow. But a man, okay, mi tëë kä ruaadɛ, it's impossible that a grow long. Okay. So mi ci ciek ben in the cäŋ, then bɛ kulɛ grow. So Roman, I think I'm not conclusive ɛn ɣöö wuni Nuɛri kui̱c kɛ romantic, okay? Dee ku ruac kä ruaadä, cɛ ni min kɔlar. I tend to, I recognize that, and dee lat wanɛ mɛ, but mi te nyi muɔɔr wanɛ mɛ, dɔŋ derɛ, dɔŋ she could say it, okay. She could, no, derɛ ku kulɛ back up whether what I'm saying is true or not. But I tend to recognize the good deed mi lɛrɛ here and there. I tend to treat her special. Special can be, Di once in a while you do something good, okay? And when the moment is right, okay, you get physical. You get physical in terms of, 'cause physicality, emotional, all that can kul make up relationship. Ciɛ nɛn. So, as much as mi dɔ̱ŋ wuni Nuɛri ti ŋuan dɔ̱ŋ might have still stuck kɛ ŋa̱t kɛ whole myth. I believe in the source of ŋa̱t, the source of departure would be to let go of the myth at all, to recognize, you know, in the modern times that are content, ciɛ nɛn, things have changed. Okay. So there's no one who is dominant. You have to be equal in relationship. You expect your wife, mi ci treat gua, she will naturally, just natural, bɛ yi treat back gua. Dɔ̱ŋ jɛn dee lat. I don't know if it's clear kä ji̱. It is clear, it is so clear. Kä ku, ɛ jɛn way ɛn göörä, way ɛn ci lan inɛ ɛn tɛmɛ, which means ɛ rɔ̱ŋ kɛ nɛy. Ɛ way ɛn göörä already kä cɛ lät ci nɛy understood kɔn mɛ. Tha wuni ci kɛ nɛy understood time. Ɛ jɛn ɛn ci dan. Kä man nan in gɛ ci kɛ rɔ̱ŋ nan in. But good. Kɛ ɣöö tëëkɛ ta̱a̱ nath ŋot kɛ tëk ti lar kɛ jɔw tëëkɛ tëë ciec. Ɛn tëë jɔw da gam. Cɛn bi lo̱c ni kɛ lɔ. Anything. Yeah. Yeah, that's a little bit contribution mi dee la thin. And mi dan, that's the point which was burning in me. Go around and man, I keep saying no. So again, and thank you, you know, share the opportunity. Then bä nɛy ti kɔŋ bɛrɛ. It's good to share 'cause te ti is part of social engineering. The more we discuss, the more we have different perspective, the more our communities will better. Okay. And then cieŋ kɔn bä bikɛ go where we can easily tackle differences kɔn bä. Okay, as a society. So thank you a lot. And if nɛy ti kɔŋ moc cɛ chance, I will listen in the background. I'll put a question here and there. Okay. So much. I appreciate you. Thank you. All right, then. Any jɛn, bye, yeah? Bye. Bye. Ca gɔaa ɛlɔ̱ŋ diɛ wä jɛ ca lɔcdan dee lot kä mi dɔ̱ŋ tin in tha̱a̱ŋ man kɛ wä cɛ ri tin guic kɔn kɛ already. Let me see, Ga̱a̱c Bol. Cin ji̱ luäŋ kɛ jek, cin ji̱ luäŋ kɛ jek dama, mi ji̱n a thil lɛr rɔɔdɛ ɣä Ga̱a̱c Bol. Mi ciɛ jɛn bä nɛy ti kɔŋ bä kɛ nööŋ rɛc, Ga̱a̱c Bol, mi ji̱n a thil lɛr rɔɔdɛ ɣä. Mi ji̱n a thil lɛr rɔɔdɛ ɣä, I know, naath kɔn diaal. Mi ji̱n a thi̱n lär rɔɔdu a bi ɛ right now. Mi ciɛ jɛn. Okay, ji̱n a thi̱n you here. Kä cien ji̱ luäŋ kɛ ɛt guamɛ, why? Män yɛ jäkä naath kɔn diaal, män ŋä jäkä ŋa̱di. Män yɛ jäkä damanan. Män a jäkä request ji̱ naath kɔn diaal mi ŋot i̱ ruac. Naath kɔn diaal jäŋni kä request. Naath kɔn diaal jäŋni kä request ji̱n mi ŋot i̱ tëk i̱ ruac i̱ gan wä. Cɛ ji̱ luäŋ kɛ nöŋ rɛc kɛ pec. Naath kɔn diaal nöp. Kɛ Ga̱a̱c Bol too. I don't know what's wrong. What's wrong? Okay. No, something going on, Ga̱a̱c Bol. Cien ji̱ luäŋ kɛ nöŋ rɛc. Call me, ji̱n män ŋä call, män ŋä call gan ma. Cien ji̱ luäŋ kɛ ɛt guamɛ, kä ciöt ku diaal känɛ kɛ nyoth ɛ ɛriŋ. Män ŋä jäkä request ji̱n, män yɛ jäkä the green button mɔ. Män yɛ send kä ji̱n guamɛ dɔ̱ŋ bä kulɛ bä receive guamɛ ɣän. Okay, ta cien. Ga̱a̱c Bol, Ga̱a̱c Bol, jäŋni, jak, nɛɛnɛ ni nɛy ti kɔ̱kiɛn, nɛɛnɛ ni nyit ti kɔn tɛmɛ already. Let him call you. Sorry, sister nyi jany. Yeah, Ga̱a̱c Bol is watching right now. Kä ŋa̱t guamɛ, kä cien a luäŋ kɛ nöŋ rɛc, I don't know why. Kä jɛ nɔn kuɔŋ a guic ɛn te ciöt a thin Ga̱a̱c Bol, ciöt a thin naath kɔn diaal. Kä cien a luäŋ kɛ ɛɛdi. I don't know what's going on kä Facebook, but ɛn ni kɔaŋ pal cuɔr an lɛ. Ga̱a̱c Bol cien ji̱ luäŋ kɛ nöŋ rɛc kɔaŋ pal col mi ji̱n a thi̱n. Män ŋä jɛ kä request, I will bring you in again. Dɔ̱ŋ bi duŋ dan lät this time. Gac Bol, I cannot bring you in. I don't know what's wrong, but go̱o̱rɛ liɛŋ dul nyin ku lɔŋ. Diri ŋä yɔt kä kɛ ŋa di kɛ nup. Kɛ computer, no. Bikɛ gua̱c kɛn diaal mi wajɛ wä kam nhial kɛ computer dɔ̱ŋ bi tal ku rɔɔdɛ gɛk. Okay. Ɛn te ci duɔr nyun nyun kɛ duŋ kä ɣöö i̱ cä focus kä gua̱c nath. So Simon Kai tin pay a lat, I believe a kɛn in go̱o̱r kɔn kɛ kɔn män ɣöö dee kɔn kɛ liŋ. We need love. We need romance. Kɛ ɣöö ba tuɔɔk ni kä ji̱ män in cɔwdu. Ɛ jɛn ci kɔn a liŋ kä jɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ji̱ ti, but wuni mɛn bia ŋa̱c kɛ nhiam kä kɔn män la nɛ a lar ɛ jɛ la tuɔɔk wut ɛ jɛn. Ɛ jɛ la tuɔɔk wut. Wut ɛ jɛn bi nyuɔ̱th nhök ɛ jɛn kɛ nhiam ɔ. Ya Gac Bol ji̱n ɛ nööŋ ɛ rɛc ni. What happened? I do not know, Gac Bol. What happened? What happened? Hold on. Okay. Cɛ let it go. Okay, tëëdiɛ. Mal a mal mi gɔaa. A yɛn la wä yɛn kɛ yɛn thirsty kɛ romantic yɛn kɔkɔ. Kɔri jɛ mɛ kiɛ kɔn män. Yɛn män kɛn ruac yɛn general. Yes. Ka ruac yɛn ri̱c mɛ ko bɛ ŋa̱c gɔaa ruac yɛn la ri̱c mɛ. Tin ji̱ nɛ kuɛn gui yɛn nɛ kɛ nɛ dämanikun kiɛ guanikun. Therefore thilɛ romantic mi tekɛ nɛ. Yeah. Kiɛ ruac yɛn la mɛn diaal. I think ruac yɛn la ri̱c mɛ ku mu cap ruac la mɛn diaal ruac yɛn man kɔn ti kɛn ŋäc yɛn mɔ kä mɛn guanikɔn ti kɔn ŋäc. Kɔn ti kɛn ŋäc but kɔn nɛ ti ci ben tekɛ Western world te kiɛ kä culture a dɔŋ mɛ tekɛ social media kɛ liwɛ canɛ love mi cɔal love canɛ meaning de canɛ ŋäc. So that's why go̱o̱rɛ ŋäc dee gɔaa mi ŋäc yɛn. Ciɛ love in wä te rɛy köl. Romantic. No. Romantic, yes. Romantic for sure. Diɛ wɛ jɛ. Yeah. Dee ɛn dee lar dee gɔn wä nɛ bi na la thuɔk ku tha̱a̱ŋ ŋɔaani ba bi jiäkni kɛ thilɛ kɛ kä kɔn dɔŋ mi tekɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath mëëdan wi̱c mëëdan cikɛ nɛy ti nyɛ ŋuan. Kɛ tha̱a̱ŋ nath. Romantic point de kä community dan thilɛ jɛ. Ci wä thilɛ 100%. Kuiɛ loŋ min te thi̱n kuiɛ. Di jɛ kä tha̱a̱ŋ nath ni di tekɛ gɔl ci jiɛny kɛ gɔl kɛ mɛn kiɛn ni ro̱l wec nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɛn tekɛ romantic kä ram nhɔk. Okay. Ɛ kɛn a jäl kɛɛl kɛ romantic ɛ wä di. Mi ci kɔn kui̱ kä wä gua̱th mɛ. Ɛ wä ji̱n puɔ̱nydu bia nyuur kɛɛl yɛn ɛ partner. Bia te dun gɔn nɛnɛ ci la ni liŋ na ya wei. Bia te dun gɔn kɛɛl nɛnɛ. Okay. Bia nyuur dee yɛn nyuur kä kɔm kɛɛl. Okay, dee yɛn tekɛ dee pi̱wkun dee la kɛɛl dee yɛn kɛ gua̱a̱l. Nyuur yɛn gua̱a̱l kɛɛl gɔn te dun. Ala bi jiöm ni bi ciem kui̱c mɛ nɛnɛ ɛ wut kiɛ ciek. Romantic. Okay. But kä community dan thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ for sure, but cia bi wi̱dum luɔc nɛ i̱ ɣöö nɛnɛ kɔn wuni thilɛ romantic. Thilɛ yɛ romantic bä yɛn nyiti. Mi ti yɛn kɛ duɔɔr. Mi ti mi ŋäc yɛ romantic. Ɛ ŋäc yɛn nɛ kä gui yɛn ɛ kɛ yɛn thirsty thilɛ yɛ kä wuni nhɔk yɛn ɛ. Cua expect ni nɛ i̱ bi nɛ yɛ lat ko raan la ŋi̱i̱c ni yɛ your partner di i̱ ŋi̱i̱c kɛ romantic mi kui̱c jɛ. Mi ŋäc ciekɛ. Derɛ cɔw rɛ ŋi̱eec kiɛ boyfriend derɛ ŋi̱eec romantic. Mi ŋäc wutdɛ derɛ the girlfriend dɛ kiɛ ciekdɛ derɛ ŋi̱eec romantic mi la ŋi̱eec kɛ ni jɛ. Mɛn guɛc kä mɛn nuɛɛri. Rudun diaal guic yɛn mupɛ ni ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ala nyiŋ romantic guic yɛn kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä tha̱a̱ŋ dun wä kɔk bɔŋni bi kɛn kɛ kuɛn. So cia tekɛ experience. You love it. Ɛ jɛn gua̱a̱k wä lɔcdɛ thi̱n kɛ ɛ jɛn the life is good. Gua̱a̱k kop duɔl lɛn. And then bia kulɛ ben i̱ yɛ kä kɔ. I̱ thilɛ wun i̱ thilɛ kɛ romantic. So ji̱n puɔ̱nydɛ ji̱n ti cier kä wut ni nɛy kɛ romantic. Bi cɔwdu bi ŋi̱i̱c romantic la ŋi̱i̱c ni naath. Kä kɔ. A thuɔ̱k romantic thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ kui̱ yɛ lo̱k thilɛ jɛ kɛ ɣöö nɛ ŋi̱i̱c ci mɛ lar pan ŋi̱i̱c nyuur la nyuur kɛ naath romantic ku bia ti gua kɛɛl yɛn ram. Ala kula partner bia nyuur kɛɛl. All right. Romantic thilɛ jɛ. Kä kɔn thilɛ jɛ thilɛ jɛ kä culture an dak kɛ lo̱ŋ. Kɛ nɛy ti tɔt. Ɛn ta̱mɛ kɛ kɔn ben kä wec kɔn diaal kɔn imitate. Ɛ kɛl mi go̱o̱r kɔn ɛ bär kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Okay. Wuni thilɛ romantic but yɛn bä thilɛ romantic. Nya juɔk mi tiɛn romantic. Mi tiɛn romantic yɛn nyidi. Yɛn ni diaal guic tɔn mi tin mi ŋäc raan romantic la ŋäc jɛ. Tuɔk ɛ tonight. Cu lan ni jɛ tuɔk ni jɛ län ni cɔwdu mi wut mi di̱i̱t bi ŋi̱eec ba gat mi tɔt ben nhɔk. Kɛ romantic ca bi lo̱k ci ɣän ni tian mɛ ram mi di̱i̱t bɛ ŋa̱c mi as long cɛ tekɛ knowledge about it. So bɛ kal la dunde and then bɛ lacdu bɛ change. Ko jɛn kula mi guay kun yo romantic bi a tekɛ feeling your partner bɛ care te dun kɛp. No, no, bi la bi jum ne bi chim ne all this, no, no, you are a joke de. That's all you need. Ti jɛn kɛ kɛn dial go̱r yɛn kɛ. Nɛ mɛ romantic. So romantic diɛ wä jɛ. Ci duŋ dam mi tek mi dee wä bɛl nɛy. Ti tha̱a̱ŋ wuni ŋi̱c kɛ romantic, tha̱a̱ŋ mɛn kui̱ kɛ romantic. So canɛ jɛ go̱r wä nɛ bar dan educate kɛ jɛ. Yɛn nyiet i̱ bia nɛ educate kä bi nɛ educate. Wut mi ŋi̱c romantic bɛ cik mi kui̱ romantic bɛ ŋi̱i̱c. For example, tëëkɛ tha̱a̱ŋ wut ni bek Africa kɛ mɛn kiɛn kä nɛy tɔ̱ ŋi̱c kɛ romantic dɔ̱ŋ kɛn kɔn cieŋ rɛɛk. Kui̱ ciek de romantic. Mi ci ben ji̱n bi kɛ kui̱ mɛ kɛ yum nɛ la wä nɛ ta̱c jɔkdɛ. La tɛk rɔɔdɛ piny ce̱tkɛ mi ci nhial wec, ci nhial kɛn jɔkdɛ. Thil i̱ romantic bä. Tha̱a̱ŋ mɛn ni ŋuan thil i̱ romantic. So cua wi̱cdun luc nɛ i̱ nɔ nɛ dɔ̱ŋ ɛ duŋ la kɔn wuni. Ɛmɛ tekɛ yɛ bä thilɛ yɛ kä tha̱a̱ŋdun jaakɛ. Yɛn nyin diaal teni. Ci ji̱n nya juɔk kɛ nyin diaal a bek kä cu ŋa̱c yɛn dhol tiani kui̱ yɛn for sure. Okay. Kɛ ɣöö kui̱ yɛn, yɛn cia ciɛŋ Western culture ci yɛn mi mal kan dhin nɛ yɛ ti ci yɛ kuɛn kɛ la kɔn. Kɛ ɣöö ram mi tɔ la culture mal a catch up kui̱ gaari pay nööŋ Africa jɛ kui̱ yɛ thok. Cɛ wä duel gɔ̱r kɛ run kɛ 6 month kɛ 1 year later bɛ thok bɛ ŋa̱c. You see, ɛ ɣöö ram mi tɔt la duɔ̱ɔ̱m la dap dhin ram mi di̱i̱t ɛmɛ. So yɛn nyi̱r Nuääri romantic, romantic puɔ̱nydɛ. Kui̱ yɛ kä yɛn ci lɔcdun ɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia jɛ lɛn kä friend nikun ci bok dee kɔk gui̱ci kɛ mupini kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bi kɛ nööŋ cɔwdɛ duëël dhɔrun. Bi cɔwdɛ ŋi̱i̱c kɛ romantic. Romantic ɛ mi gɔaa mi la ŋi̱i̱c kɛ ni jɛ. So mi wi̱i̱ expect ni nɛy kɛ ɣöö bɛ nɛy lɛt kä yiëë. Kä ŋi̱i̱c jɛ kä dɔ̱ŋ kui̱ wutdɛ kä tëë lɔcdu kä ciɛ lat di bi diw ni jɛ dɔ̱ŋ bɛ wutdɛ lat. No, thilɛ experience, you have lot experience. Nyuuth yɛ jɛ. Romantic la lɛl kɛ nɛnɛ. And then cɛ gɔaa kɛ ɣöö ji̱n wut ciek mi jiäk yɛn. Jɛ romantic la very good. Bia rɔ lɛl la bia bi lɔcdun tɛth bia jal kɛɛl bia muɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl la gaat all this romantic bia rɔ kuak. No cieŋ cɛ wä jal cɛ wä lɛt bi kɔk nɛ bi kuak gɔaa. Inɔ bi ciek kuak kɛ bɛ wut kuak ram mi ci ben kɛ ram mi ci bi lɛt ɔ ba bil kuak ram mi ti cieŋ. Bi welcome. Romantic dun bɛ touching all this inɔ bia tekɛ good time. That is yɛn a go̱o̱r yɛn. Ɛn ta̱mɛ romantic Nuɛr ŋi̱i̱c ni wi̱ny a juɔk. Bi nyuur kɛɛt ciek i̱ nyɛw da̱a̱ juɔk nɔŋ ɛ piu. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ta̱a̱ yɛ wal. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal cikɛ lɛn ta̱mɛ. They are not working. So kɛ ɣöö ci kɔn run westernize manɛ go̱o̱r yɛn culture. Yɛn cua bi accuse ni nɛy kɛ ɣöö thil nɛy duɔ̱ɔ̱r. But thil nɛy experience, majority thil experience kɛ romantic. Mi lat na kɛ thok. A kɛl mi bia lät kä ram mi ci kuɛn kä ŋi̱c romantic in nyam tɔɔt mɔ ram mi dɔ̱ŋ lɛmɛ. Ci go̱o̱r nɛy wä kuɛn kä Africa. Mi ŋi̱c romantic wä jɛ wä everywhere kä nyi̱r tial kɛn a ŋa̱c. Mi ca ji̱ kuɛn tam mi tekɛ wɛth dɔ̱ŋ ŋäc ni wä kä romantic ɛ wal. A ji̱n tekɛ power kɛ cɔwdu bi nyuɔth romantic bi ŋi̱i̱c wi̱r nööŋ kä min go̱o̱ri. Bi lacdu bi rɔɔdɛ change. Ko jɛn the heart of the woman. Go̱o̱r ciek ko romantic mi gɔaa kɛ ciek. Ciek lɔc a tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ciek mi ca nyuɔth romantic ɛ cɔwdɛ. Thil gua̱a̱th la lɔc la tɛth ɛlɔ̱ŋ, lɔc la tɛth ɛlɔ̱ŋ. So romantic ti diaal a ŋi̱eec kɛ ni ci kɔn gaŋ ŋi̱eec ci mi ruac kɔn kä ci wä mɛ mi gɔaa kɛ wä bi naan ŋi̱eec. Romantic something la ŋi̱eec kɛ ni jɛ. You read the book, guic YouTube, then bi ti kɛ friend lɛ din kɛɛl ti ŋäc romantic dɔ̱ŋ ci ciek mɛ dɔ̱ŋ ci wut lɛ din kɛɛl dɔ̱ŋ ci ciek de ben cɛ nööŋ duɔ̱ɔ̱r. All this the same thing wut bɛ ciek de ben nööŋ duɔ̱ɔ̱r, ben nööŋ kuɛn ni gualat. Kä tɔn diaal kɛ part of romantic kɛ bi partner bi yɔt kä bi etini all this bi nööŋ kuɛn. Inɔ bi thiec mi nan dɔ̱ŋ jɛ dual puɔ̱nydɛ bi yɔt kɛ puɔ̱n mi nan jɛ lith puɔ̱nydɛ te di yan gɔaa puɔ̱nydɛ bi la luɔ̱ŋ ni ri. Inɔ ɛ thil ri bi lɔc ɛ tɛth cäŋ lith puɔ̱nydu mɛ lith puɔ̱ny la thuk la puɔ̱ny la kuac kɛ wec a yɔt kä romantic la connect kɛ phone, all this cɛ ruac kɛ phone. Romantic everything ruac in kɛ phone, your partner bia tekɛ romantic mi gɔaa. Inɔ jäl in kɛɛl inɔ thok yiëër nɛn bɛ te dun gɔl. Ɣɔk yɛ run ɔnɛ those kind of romantic tin kun a lɛ bind together tin man a gɔaa kɛɛl. So guɛcɛ romantic yɛn nyiri mi ŋäc yɛnɛ cu puɔc kɛ ɣöö ci bi lat nɛy kɛ ɣöö ci nɛy bi ŋa̱c. Ɔ dɔ̱ŋ kuayɛ jɛ. Ci ɣän puɔ̱nydɛ bi ruac kɛ puɔ̱nydɛ ɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn ram mi ta̱a̱ kɛ Nuer way back the day jɛn ɛn an dhɔk jɛn my life. Cu ti diɛl cu nyinkun diɛl a diɛl tini. La ta̱a̱ kɛ ŋa̱t mi diɛl loŋ ta̱a̱ kɛ culture back, you know, background culture ni Nuer mɛ wal nhɔk ni ta̱a̱ Nuer mɛ wal. Jɛn my romantic cu nyinkun go̱o̱r yɛn tini ti diaal tini tha̱a̱n a bi loŋ dop. Kɛ ɣöö sometime na wa ciɛɛr raar kɛ romantic point mi cia youth jiɛk bä ben yɛn naŋ gua̱r diɛn. Gua̱n ni romantic bia jɛ rial kɛ gɔaa kɛ ram mi dɔ̱ŋ ci nhɔkɔ bia te kɛɛl kɛ romantic gɔaa kɛ life kɛ bien bi cia nun bi gɔaa. Next. Cɛ gɔaa Ga̱a̱c Bol. Yeah. So ma latdä kɛɛliw. Dɔ̱ŋ ci ɛ loc kiɛ ki̱n ɛ loc. But bä jek yɔ kä kamɛni kɛ ɣöö wee ɛn lat yɛn jɛ yɛn gaadi. Cɛ jɔɔc ɛ lo̱ ɣöö ci a ŋäc ɛn tɛ kɔn ŋäc ɛ tɔ̱ lɔ̱ŋ. Romantic ɛ lat nɛ ci nɛ lat nɛ ɣöö i̱ ba gua̱a̱th mat gua̱a̱th kɛl. No, ciɛ jɛ. I think the price is under the Ga̱a̱c Bol ruacni bä ben. Yeah, romantic yɛn nyin diaal ciɛ gua̱a̱th kɛl. Romantic ɛ wun ɛnɛ. Yin bi dhikɛ touch kɛ ram yop ram bia te bia jal kɛ bia te dun kɛp ci mɛ lar kɛ nɛmɛ da̱a̱ bia nyuur wi̱i̱ kuam ni gua̱a̱th kɛl nɛnɛ. You know, all this. Bia ru kuak. You know, romantic is all about, you know, touching. Mi jala dämana emotional touching, all this kɛn diaal kun mi tiɛŋ kɛ romantic yɛn ram mi dɔ̱ŋ kula partner la wä tëëk romantic ŋi̱ny romantic in wut. So we are bind together. All right. Ci mi kɛn la te den ɛnɛ in tiɛk dumi na nyuur tëëdɛ kɛ nɛn kula Western culture mi guici president mi ruacɛ. La ciek la nyuur gua̱a̱th kɛ mi thok ruac yɔ ciek tëëdɛ mɛ kɛp. Romantic. Te dun bi ca te dun kɛp yɛn a ciek bi kɛɛl kiɛ your girlfriend. That's a romantic. A jɛn a go̱o̱r kɛ a nyidi. Okay. Cäŋ jäl naath. Mi jɛn naath thilɛ jal lan gua̱th kɔn diaal kɔn wuni. Thilɛ romantic kɛ ɣöö nɛnɛ. A jɛn moc naath kɛ ruacni mɛ thilɛ romantic. Many one they are thirsty for romantic. Tha̱a̱ŋ wuni bä they are thirsty for romantic. So aŋa bikɛ nööŋ ɔ. Ram mi tɛk period. Romantic la ja ŋi̱eec kɛ. Ɛn ciek mi ŋäc romantic. So bi cɔr bi ŋi̱eec kɛ jɛ bɛ ŋa̱c. Bia te dun gɔn cäŋ wi̱i̱ yɛn gua̱a̱k meeting bia te dun gɔn yɛn ɛ partner romantic. Ta bia tekɛ touch jäl yɛn kɛɛl. That's a romantic. All right. Cäŋ i̱ cɔwdu kiɛ boyfriend mi cɛ thuɔ̱k ruac ci dɔc gua̱a̱k meeting. Bi lor ɛ kɛn ni nyuur. Bi ki̱th kä jiöm ni koc ruac mi gua̱a̱k cɛ lat romantic. All those kind of touching. Wi̱i̱ partner wi̱i̱ nööŋ kɛ stage gua̱c ruac thi̱n kɛn bi mal bi rɔ mal jiɛc bi wä nööŋ. Bi te dun gɔn gua̱a̱k kɛɛl ɛnɛ. Bia wäŋkun guic wäŋkun bia guic ɛnɛ. So wäŋkun mi ca guic tin kɛ touching romantic. So bi ci te feeling mi gɔaa lɔc tɛth bi wut te feeling mi gɔaa lɔc tɛth. That's a romantic. All right. So mi ruac wut kɛ stage thilɛ cieŋ mi cɛ bi nɛn bä mi ŋäc romantic. Mi wi̱c cɔɔd thok ruac. Kɛ stage la kɛ la cɔɔd thok ruac thilɛ cieŋ ka dak mɛn jɛ rot in di cɔɔd in lor kɛ la bɛ thilɛ okay bɛ nööŋ thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ dak. I think kan mi nɛn. Kan mi nɛn kä ruac kä meeting ni Nuɛri diaal mi wä ruac agɔaa. Kɛn jiɛk cɛ ram mal a jiɛc a bɛ cɔɔd a wä lor. Bɛ wä ci bɛ cim kä jiömdɛ kä wä nɛ cɛ ruac mi gɔaa cɛ la. So these are romantic. Kɛn diaal a dɔ̱ŋ ku mɛŋ lɛ go̱r yɛn go̱r in nya juɔk. So kɛ ɣöö nɛnɛ lat kɔn kɛ kɛ ŋi̱i̱cni. Ɛn mɛ tekɛ yɛ mɛn go̱r yɛn bi yɛn la nɛy clearly. Kɛ bi nɛy ku la ŋa̱c kɛ mi lat yɛn ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ku yɛn nɛy kɛ riɛk. Kä cia lat ɛmɛn dɔ̱ŋ go̱o̱r yɛn exactly. Ci nɛ bɛ ŋa̱c ko bi ŋa̱c. Culture an ɛ very tight. Tëë la ta̱a̱m naŋ ko nɛ bɛ kɔr wa dap kä culture nɛn kiɛn. Romantic guayɛ ko yɛn ri̱c ɛmɛ nhɔk yɛn. But mɛn ni ram mi ci kuɛn kɛ nyam tɔɔt bɛ wut mi di̱t ɛmɛ bä bɛ dhil guɔ̱ɔ̱r. So I think di wä yɛ thuɔ̱k kɛn bɛ ram di mi diɔt kä. Thank you. Thank you. Yeah, thank you very much. Yeah. Bä rar diɛn bä anyway, so ɛn thank you. Bä rar, thank you. Yeah, cä thiak ɣöö bä yiëk gä bä dhar thiaŋ mɛ la na. Yeah, ti rup rup. Mi ci na marɛ thuɔk ni ɛn te ta̱a̱ kɛ raan ta̱a̱ kɛ nɛy ti kɔkɛ wa̱a̱ ri wee kɛ lat piny ni. Ba thilɛ riɛk. Ɛn te mi ci ruac ɛ go̱o̱r, but i̱ romantic in go̱o̱r nɛ ɛ kɔn mɛn kiɛ romance in go̱o̱r nɛ ɛ kɔn mɛn ba lat. But wee ɛn go̱o̱r ni jɔwdun yɛn gat di mi ŋäc yɛn ɛ tay. Kiɛ cia ŋäc cɛ jɔɔc ɛn te la wee cia ŋäc totally, cia ŋäc already. Ɛ Nyajuɔk ŋäc nɛ yɛ ko ji̱n nɛ ji̱n a ji̱ lar mɛ Nyajuɔk ŋäc nɛ yɛ. Romantic ŋäc nɛ yɛ. Idi. What about wut mi di̱i̱t mi tekɛ bi kɔn 50 ni, 48 ni, 60 ni. Romantic point la di ciɛ di mal jiäkä ciɛ di mal nööŋ mi kɛn jiäkä nööŋ ciek jɛ la ciek wut a tacɔ. Romantic bɛ mal ŋa̱c. Mi ku yɛn ko̱o̱k kä media guam ɛ romantic kä thil yɛ kä nɛy kä ci yɛn ɛ nyuɔth iyɔ. Ci yɛn ɛ nyuɔth kɛ jal, ci yɛn ɛ nyuɔth kɛ everything. Ku ran la ŋi̱i̱c kɛ ni jɛ. Yɛn ba ku yɛn ɛ pɛk ni nɛy köp ni yɛn ŋi̱i̱c romantic. Kä thilɛ jɛ kä nɛy kä ŋi̱i̱c yɛn. But mi ŋi̱i̱c yɛn, you have to do it. Ɛn ciɛ lan ɛ tacä. Ci di̱n ɛ tacä lɔ̱ŋ ɛ wee ba na tac tëëkɛ ti ŋuan ti romance ni. Ti ci tacä te rɛydiɛn ti di̱t ɛ lat ti ci tacä te rɛydiɛn. Ni ji̱n mi ti yɛn te ci birthday cake, ci birthday ci ɛ mɛn gɔ̱r. Ci ɛ yɛn gɔ̱r yɛ kɛ thok nuäärä a kat ɛ biɛ ba̱ny ciekdu kɛ thok nuäärä mi wa̱a̱dä. Ɣöö bi kat gɔ̱r ɛŋ jɛn thok nuäärä ci ma thok li̱ni biɛ ba̱ny ciek ɣöö. Happy birthday ŋu piɛl kɛ ji̱ walɛ ci ɛ mɛn ba̱ny. Namɔ ya namɔ ɛ Western romantic. Kɛ ɣɛn mɔ kanɛ mɛ lat mɛ ba yuɛth kɛ long time. Flower mɛ nööŋ puɔ̱ny flower cäŋ ɛ Mother Day wala Valentine Day. Ɛ mi dee la tura ro dee la go̱r yɛ jiɛ kat jiɛ ruɔ mi jɛ la go̱r yɛ two flower kul tani all this. I'm not part of those. Dit ba ŋenɛ kɛ no kɛ flower kul kul kam ciɛ kɛ o. No. Tɛ tɔ kanɛ näŋɛ. I'm not part of those. Ɛn takɛ tɛ diŋ li̱ŋ ni cä than yɛn mi guɔ̱ɔ̱r. Cäŋ mi guɔ̱ɔ̱r mɛn cäŋ kɛ. Ɛn nuɛɛr mi bini rɔ nuɛɛr. Okay. Cu mi jɛn go̱o̱r yɛn ɛ kɛ banɛ dak loŋ kɛ banɛ ti bi cop thin ti go̱o̱r ben kɛ flower rɛ bi tɛl. Ɛ jɛn the problem. Ɛ jɛn kuɔn la ciɛ ta̱c in wa na ta̱c rɛy köl ciɛ jɛn di̱t ni jɛn. Ɛ jɛn nɔ ɛ ta̱c cu bia jal kɛɛl ɛnɛ jɛn in kɛɛl kɛ thuk kui̱. Ciɛ jɛn di̱t ɔ kuɔl ɛ gɔaa ni ɛmɛ la na wä kä pa̱a̱ri ni nhiam puɔ̱ny nun tɛ mi wi̱i̱ kä pa̱a̱ri kiɛ wi̱i̱ duɔl kuɔth yɛn ciek. La ra thiek wun ni nhiam ji̱n wut ciek ɛ jɔk kɛ kaam ni. Ji̱n ɛ thil mɛ leny ni ɛmɛ duŋdu jal ɛ pät pät la wä cärɛ mi cia tɛrɛ. Kä jäl kɛɛl yɛn ciekdu kä nɛn ɛ liŋ li̱th ɛn dɔ̱ŋ wi̱c ca̱r ɛ gɔn kɛn ɛ tet kiɛn kɛn ciekdu. Wun nuäärä la jäl ɛ ŋɔɔc ɛn jɛ bar ɛ rɔ ciek ciek ɛ kɔɔr. Kɛ ŋa̱t ni jɔk gua̱a̱m ɔ dɔ̱ŋ kamä gat. Ji̱n ɛ nhiam ji̱n wut ji̱n ɛ wurä. Namɔ ba yɛ luäŋ kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ di. Yes, jɛn a ci ben kä puɔ̱ny mi gɔaa lo̱ŋ. Ko cɛ lar mi daan tëë kä meeting ni kɔn na nyur, bia nyur kɛ cuec. Bia nyur cam ni nyur cuec. Yeah. Ci wut cɛ jal, cɛ i̱ ba jiɛ thɔl biɛl jiɛn. O bɛ gaat tel kɛ gat, gaat cɛ lɛl a puɔ̱ny cɛ bɛ gaat naŋ kɛ bɔ bɛ jal kɛ ba i̱ ba jiɛ ŋa̱t kɛ jiɛ thɔl biɛl. Jal lɛy na kɛ wuɔr cɛ bi put kɛ ji̱. Namba puɔ̱ny a go̱o̱r a ciëëny. Ko ciek a puɔ̱ny ran. Ciɛ go̱o̱r, ciɛ gɔaa nɔ dee leny ni ji̱ dhin ɔ bi leny kɛ jal. But cia bi jal go̱o̱r leny yɛ ro̱o̱dun bia jal kɛɛl. Mi la jal yɛ lo̱ŋ bi go̱o̱ri speed jal kɛ ciek. That is something mi go̱o̱r kɔn ko mi guic yɛ. Dee lɛ li̱ŋ dee kan dee na lɛ guic wä dee nɛ ram dɔŋ ciek ma tëëk ɛ issue dɔŋ ca cieŋ ɛ jiɛk. Yeah. Ciɛ wee ca cieŋ ɛ jiɛk a wä. Ay, kɛ guic nɛn kɛ guic nɛn kɛ dee wä dɔŋ ciek ma dɔŋ ca cieŋ ɛ jiɛk kiɛ dɔŋ ciek ɛn ma dɔŋ in mat kɛn duɔk. Kɛ ciekdu. So kɛl mɔ, I like that. This point a juɔk yɛn yith diaal liŋ dɔn. A thuɔk pi kɛ kɔn wuni. Mi jɛn in kɛn a ciek wä yɛn kɛ meeting. I think guan wä bia speedun bia pa bia jal kɛl ko yɛn puɔ̱ny kɛl wä yɛn guak kɛl. There is no need ko bi ciek wut leny. Kä there is no need ko bi wut bɛ ciek bɛ wut leny. Kɛ wut bɛ ciek leny. Kɔn diaal banɛ jal kɛɛl a thuɔk ko mɛn a jɛn go̱o̱r yɛn nɛmɛ romantic mi gɔaa loŋ ku nak meeting banɛ jal kɛɛl banɛ tetdin kɛl. A thuɔk kä dal gɔaa bä ko dee wut kɛn ciek dee nyuur gɔaa kɛɛl kä meeting ni ko romantic. Mun a nyuur go̱o̱r so romantic bä rɔ tiɛ jɔ. Ko yɛn a go̱o̱r yɛn. Kä täämɛ kä yɛn wuni nuäärɛ cäŋ ci ciek cäŋ cɛ lɛ dress rɔ cɛ dress up gɔaa kɛ bi mi gɔaa. Ci raan dee min jiɛ, oh, you look, jiɛ ma cɛ gɔaa alɔŋ a puɔl, you look so sexy today. You look good along today. Kä wun nuäärä cɛ lat. England ni bi mi cieŋ wä bi ɛn nɛn ba yi wä lar bi ŋiɛ mor bi mɔ gɔaa yi. Cɔw du mɛn jiɛn yɛn duɔl kɛɛl cɛ yi dee jiök bi mɔ gɔaa. Kä ɛ part of nɔmɔ kä romantic. Ɛ part two. Wä bi raan ni jiök bi du nɔmɔ ci look good today along kɛ wä kɔn ma la nɛ a tuay. La ja tuay bi jacket ci ɔdu ki mi jɛl ci ɛn mi jɛl cɔw dee kɛ bi mi ci ɛn nhɔk. Ɛn a jiök ci ɛn nhɔk bi ɛn. Cɛ ɛ ji̱ lar la nɛ a tuay bi cɔw du bi ja jɛl kɛ bi mi gɔaa bi rial kä ma necktie dee mi cɛ da gɔaŋ bi lɛl ɛn ɛ ji̱n. Ji̱n cieŋ mi cie cak nɛn. Kä dam ni ji̱n ni kɛ go̱o̱r cɔw rɛ la jälɛ kɛ dam ni tuun mi ɛ dam ni ji̱n ni kɛ ci dee wä kɛ wɛy mi ci nhɔk biɛ la̱r bikɛ riɛt. So yɛn wuni cäŋ jäl ni jɛn wudä cɛ ŋa̱c jiök ɛ biɛ mɔ gɔaa. Ɛŋu kä yɛ jɛn gadi. Okay, ji̱ lar mi a guɔ nya jiök. Ya dämɔ, I think diɛ wä jɛ tëë kɛl mi cɛ witness kɛ back in the day kɛ Midwestern. Ci wut kɛl jɛ ciek dee jiök ni ni, wow, you look good. Wow, ji̱n ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw cuɛ kɛca. Hä? Kɛ ji̱n. Hä? Ji̱n, hä? Kɛ la yɛ lɛr kɛ ni la yɛ la kɛ kɛlɛm ni. Hä? Ciek nɛ kɛ lo̱k ɛ la mi gɔaa. Ci wun kɛ lo̱k ŋɛɛ kä nyiman kä jɛ nhak jɛ kɔ ci nhak. Kä dee jiök dee nɛ la nyi mɛn diaal. Dee mɛn diaal dee la nyi di. La wä na mɔ yɛ cu wä wi̱i̱ gan diaal cikɛ rɔ tiɛth kɛ jɛ. Ɛ wä ciek mi ci wä jiök gɔaa yɛ lo̱k la rɔ ji̱ la nyi mɛn diaal i̱di. Ɛ ruac mɛ ji̱ kɛn ɛ yal kɛ mɛn kun yɛn a go̱o̱r kɛ piny. You see, cɛ lɔc wut cɛ cɔwdɛ cɛ lɔcdɛ cɛ disappointed. Kɛ ɣöö wut mɛ tëë romantic, ciek mɛ thilɛ romantic. Kul guic, ca kul yɔr jɛ, kä ca mɛ kɛ romantic. Kɔl yɔr nɛy. Nɛ mɛ cɛ witness kä Homa back in the day, 1998. Cɛ witness. Wut cɛ lɔcdɛ cɛ disappointed, tëë romantic mi di̱i̱t kɛ ciek dɛ, ciek thilɛ romantic at all. Ɛ jɛn ciɛn nyɛ wi̱c cal. Kɛ romantic. Kuɔl guic ca kui̱ na disappointed kä ca i̱ nyuɔth love. Kɛ ɣöö nhak giɛ romantic kɛ ɣöö mi jiök ciek kua wä leny mɛn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wa you dress good kä bi jɔk di pat. Inɛnɛ. That's romantic. You don't have it. Tha̱a̱ŋ mɛn ci kɛn a ŋäc. Okay. So ɛ nya juɔk kɛ yɛn ni mɛn diaal liŋ tɔn kɛ gat kɔ diaal ni mɛ mi gɔaa. Ɛ nya juɔk kɛ bä thuɔk kɛ bi ni yɛ kiɛn bikɛ ben kɛ gɔn ɛ ba yuɔk kɛ mɛth. Ni mɛ mi gɔaa loŋ ku nyit kɔn kɛ thirsty kɛ romantic. Ɛ ji̱n wut ni bi ti kɛ romantic bi lam ŋic ji̱ luɔtdɛ. So ji̱n nyuth ni ciek du mɛn kɔn diaal kä media däk naath mɛn däk naath romantic. That's ji̱n däk mɛn nyi ŋuɔn. Ku tha̱a̱ŋ diɛn kui̱ kɛ. They knew romantic. Yɔ mi cia yi kuɛn wut bi wut mi gɔaa dhɔŋ thil romantic. Lɔc ciek bä puɔt. That's the problem in pith kɔn mi näk naath kä community. Nɛ ma jɛ lɔc mɛn. Romantic a very good, a very good kä mɛn. Mɛn kɔn diaal ci kɛ jɛl ti kɛ mɛn kiɛn mɛn liŋ li̱thni ti ŋa̱c romantic. Di in ti lät kɛɛl in raan your co-worker kiɛ your classmate. Ŋäc action lät kɛnɛ boyfriend kiɛ husband. So ti tɔŋ diaal ti mɛn kɔn ci kɛn ŋuan ti kɛn imitate. And then kɔn ɛ diaal ta̱a̱ kɔn go̱o̱r kɔn romantic cikɛ mɛn cikɛ kɔn go̱o̱r ba kui̱ tok. Mɛn tha̱a̱ŋ mɛn bɛ thil romantic ci mɛ lar kɛ duŋ cikɛ dan kɛ 1998 kä Nebraska. I hope diɛw jɛ ci rɔɔd change today ci bi ŋot tayɛ dan back in the day. Romantic mi go̱o̱r kɔn kɔn diaal mi ŋi̱ci jɛ ŋi̱i̱c ni your partner. Mi ji̱n ciek ŋi̱ci mɔ ŋi̱i̱c ni wut. Mi ji̱n wut ŋäcɛ mɛ ŋi̱i̱ni ciek bi ko̱o̱r tëëkɛ kɔn diaal tëëkɛ mɛn ti kuac kɛ romantic kɛ wun tin ŋa̱c kɛ romantic. Okay, at the same time. So ɛ opposite ni diaal. So lɔc tɛth ko̱o̱r ni ciek welcome. Ɛn ni bi ram diɛn bi yɔr kä. Thank you, Guy Bull. Thank you. But I didn't buy your record. Yeah. Ɛni thank you. Bäkɛ loc ɛn ti diaal a tɔni walɛ. So däman an a Guy Bull cɛ gɔaa. Tëë kɛ ram mi ci ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ gua̱a̱ ji̱n dho̱l cɔal ji̱n wut kiɛ ji̱n tiɛk mi cɔal i̱ Adik Dɔguɔr. Ɛn cien ji̱ jäk la ci gaak ci da̱a̱ gaak kɛ lɔcdɛ da̱a̱ waŋä gua̱a̱ tɔrɛ nan ci community ɣöö. Kua ji̱ ɛn I'm tired ci send kä request ni wänä kä cäŋ invite nɛ mɛ ci ɛ bi live la wä na live. Ci ɛ bi live ɛ ŋa̱t ɛ Facebook. So go̱o̱ri ji̱ gua̱a̱mɛ gua̱a̱ la na yat kɛ thi̱n. I cannot see your name. Cien ɛ luäŋ kɛ jɛ gua̱a̱mɛ. Adik Dɔguɔr. I cannot see your name. Gua̱a̱ cien ji̱ luäŋ kɛ jɛ gua̱a̱mɛ. Män yɛ jäk kä ŋä ɛ ji̱n. Tëëkɛ green button mi te piny gua̱a̱mɔ män yɛ tuany nɔŋ bɛ kulɛ bän kä. Män yɛ tuany nɔŋ bɛ kulɛ bän kä. So let me see you again right here. Let me see you right here. I cannot see your name. Adik Dɔguɔr. So mi thilɛ ram bä nööŋ rɛy gölä kɛ nɛy rin diaal kɔn bä ku gäŋ ni jɛ. Cɛ jäny kɛ gua̱a̱mɛ, but Ɔ ji̱, cä comment nɛn mɛ nani ji̱n nyimuɔr wun nya juɔk i̱ go̱o̱rɛ 20 things. Yes, I need 100 things. 1 million, cikɛ 100 thing kärɔ kä yɛn mɛn tin go̱o̱rɛ. Ɛ 1 million already. Ɛ 1 million go̱o̱rɛ tɔ̱ kä yɛ, ɣöö dee kɔn rɔɔdan ciëny di, ɣöö ŋu go̱o̱r nɛy ɛmɔ, ɣöö ŋu bia lät kä nɛy ɛmɔ. Go̱o̱r nɛy ɛ already. Ce̱tkɛ ma lar kɛ gat di nyi di ɣöö ɛn raan i̱ go̱o̱rɛ romantic. Ɛn raan go̱o̱rɛ jɛ romance kä kɔn thilɛ ram mi ci ɛ go̱o̱r. The reason why ci nɛy mal ɛ bä nhial kɛ jɛ kɔn män ɛ duŋ kä ɣöö culture cɛ stick kä kɛ kɔn män. I̱ yɔ mi ciek i̱ wi̱i̱ bä nhial kɛ jɛ kɛ mɛn cɛ nɛn kä cɛ liŋ kɛ ji̱th. Kɛ ciek la mal ɛ län la mal ɛ liŋɛ. Gua̱a̱r ruac na thi̱n mi tëëkɛ ti gɔw ti na ti wä lɔc cik. La ji̱ dha pɛlɛ piny thi̱n. But kɛ yɛn wuni dak ɛ lɔŋ ɛ ɣöö bi wut ɛ bɛ mɛn cɛ liŋ. I̱ bɛ wä la lät gua̱a̱r dɔŋ. La dak ɛ lɔŋ kä yɛ. So kɔn män ci ɣöö ci ni yɛ dee kam yɛ. Andrew Yang, call me. I don't think I cannot see your name right here. Cien ciötdu jɛ gua̱a̱ mi Andrew Yang. Mɛn yɛ sɛn kä ŋa̱n. Aduk Dɔguɔrɔ mɔ. Ciötdu ciɛn jiäk dämandan. Mani ji̱n Andrew Yiɛn Guam. So the reason why ɛn ci nɛy mal a bä nhial a ɣä kɔn mɛn ɣöö bi cɔwdu biɛ lɛl a gɔaa kɛ jɛ. Biɛ moc romance rɛy köli̱kun kiɛ rɛy cieŋädun. Ɛ duŋ kä ɣöö yɛn pua̱nykun. Call me six times sister. Tëëkɛ gua̱a̱m mi la na ɛɛt kɛ thi̱n brothers, but ciɛn ciötdu ciɛn ɛ nɛn. Tëëkɛ gua̱a̱m mi la na ɛɛt kɛ thi̱n gua̱a̱mɛ. Mi dee ji̱ kulɛ invited. Nɛmɛ ciɛ vi live. La wä na live kɛ ji̱ ciɛ vi live. It's not a vi live. It is a ŋa̱t ɛ Facebook, a real Facebook. Jɛn kuɛ use ciɛ not a vi live. So kä romance ɛn go̱o̱r ni ɛ kɔn män ci di̱n ɛ ɣöö bi raan diaal kap bi kiɛ bi ji̱ lel di. But ŋäth ɛ ɣöö rol ɛn te kɔn thi̱n ɛ rɛk gatdi. Nɛmɛ ɛ first world mɛ te kɔn thi̱n ɛ kä Western world. Ɛ ci di̱n ɛ Western world too. Ŋäth ɛ ɣöö ciaŋ cɛ rɔɔdɛ cieŋ kä te diaal. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ cieŋ. Ci nɛy go̱o̱r ni ɣöö kɔn i̱ bia ni kap kɛ bärkun kiɛ ŋäc nɛn ci lan a tɔ̱ rɛy köl kɛ ɣöö mɛ luäŋ yɛn rɛy köl luäŋ rɔɔdɛ kä yɛ. But ji̱n ŋäth feeling dɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ feeling too kɛ ɣöö mi wi̱c ɛ wä ŋa̱c ɛn ɣöö feeling tɛk ɛmɛ ni ciek ɛmɔ tëëkɛ jɛ. Romance bɛ wä ben kä kɔn, romantic bɛ wä ben kam ni kɔn ɛn kɔn ji̱. Bɛ rɔɔdɛ kulɛ wä la̱a̱t. Ala ɣöö ciek mɛn go̱o̱r ni ɛlɔ̱ŋ. Ci ni go̱o̱r ni ɣöö bia ni lɛli. Allergy is due. You cannot speak English. Hi, hi, my friend. How are you? Okay, I'm on the phone. I'm talking. Okay. Huh? We're now, no, no. Just come back after. Come back later. Okay. Oh, it's okay. Dämandan ni Adik Dɔguɔr. I cannot see your name. Guamɛ, I do really need to hear your voice or whatever you said. Go ne go dɛ ne liŋ tɛ. Aler James, can you speak in English? Yes, I will. I can speak, I know English. Dämandan. The reason why I couldn't speak English, mɛ kuacɛ tuɔk kɛ jɛ, duŋ kä ɣöö go̱o̱r ɣöö my understanding kɛ thokda. Kiɛ bi nɛɛkɔ jɛ liŋ a gɔaa kɛ ɣöö kua talk about bä kɔn ciëny ni duŋdä kɛ nhiam. That is why. So the romance ɛn cɛn mɛn guɛcä kɛ yɛn gat a ba ku gak ɛn tɛ. Mɛn guɛcä dee yɛn ɛ lel nɛ ce̱tkɛ mɛn ca lar a Ga̱a̱c Bol mi jäl yɛn kɛɛl yɛn ciekdu. You need to know ɣöö ji̱n bi rɔ thiek kɛ ciek. Ciɛ bi leny la ɣöö wur ni ji̱n i̱ leny rɔɔdu kɛ jɛ. Mi tëë gua̱a̱r dɔ̱ŋ moc yɛn thi̱n kɛɛl, moc yɛn kä party, wä yɛn duel wal yɛn jɛ, wä yɛn kä check up appointment ni kɔn, wä yɛn gua̱a̱r mi too fancy, cia dress up thi̱n. You need to close to your wife, bi tetdɛ biɛ käp. Cäŋ cia tetdun gɔn, I remember one time i̱ cɔwdɛ kɔn ba̱ny kä airport. Tëëkɛ thurbil muɔ̱nɛ pick up, tëëkɛ vacation muɔ̱nɛ thi̱n. Last year, 2018, ciɛ gua̱a̱m nan. So cäŋ a ba̱ny kä airport la ɣöö kɛ ɣöö min ci nɛ yuk kɛny piny rɛy thurbil a cuɛ kuany ni duɔ̱ɔ̱p rɛɛt airport. Cua cuɔ̱ŋ bä cuɔ̱ŋ guɛɛ jɛ ɣän dɔ̱ bɛ lip. Ɛ ɣän bɛ ŋä lip. Bakɔ rɔɔdɛ car kiɛ bɛ tetdä gɔn. Cua cuɔ̱ŋ bä cuɔ̱ŋ kuɛn cuɔ̱ŋ cua yiëk ɣöö. Ji̱n wuni nuɔ̱ri wi̱dun kɛl a tay ciɛ ma̱a̱ri kɔ. Ni airport di̱t kun nɛ diaal jal thi̱n la ɣöö leny rɔkä barä rɔkä. Ci wä kulɛ wä lip a car a lat. Jɛn ɛ kuɔŋ la wä lip kɛ yɛ la ɣöö cɔ pɔ̱n kɛ nhiam. Ci wä kulɛ wä luny jɔk rɛy car mi ŋuɔk kɛ ni kui̱ yiëë. Ɛ jɛn ci wä kulɛ wä luny kä. Ci wä nɛ kulɛ bän wä kui̱ kɛ. So mi ci kɔn rɔ̱dan bi lat bä gat di. Cikɛ get confused ni di. Kɛ ɣöö kɛn puc kɛ kärɔɔdiɛn kɛn kärɔɔkiɛn ci kɛn puc kɛ liŋ li̱th kä ci kɛn puc kɛ kɔn. Ba la kɛn a guiy riet ila lar kɛn rööl an ŋak ca puɔt i̱ ciek. Ɛ jɛn ci kɛn ci stick wi̱i̱diɛn kä psychology. Kɛ wɛy ma kɛ wɛy ɛn guɛcɛ jɛ kä gaat i̱ cɛ stick wi̱i̱diɛn. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ rɔ wä thiek i̱ ciek du lɔŋ ba jɛ lar i̱ ca i̱ puɔt i̱ ciek. Mi wi̱i̱ ciek ɔ nhɔk ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ jɛ wä nyoth rɛy nath ba jɛ lar i̱ ca i̱ puɔt i̱ ciek. Bi na wä dul i̱ kunh bi family nyuur gööl i̱ bi ciek pal gaat. Bɛ ku nyuur kɛ gaat in gua̱a̱m ɔ kärɔaden ciek. Naŋ a ti̱ti̱ kä bathroom lɛɛl in ŋu kɛɛliw bikɛ la̱t ciek. Ja̱a̱n i̱ kui̱c mi tun di̱t cɛ gam ni cɛ ji̱ la rɛy riɛmdɛ cɛ ji̱ la. Ba gam ni jɛ ni thɔŋ mi. I̱ yɔ bia kulɛ wä röm rɛy thɔrbiɛl kɛ jiɛ nun kɛ locdun ciën bia wä röm rɛy thɔrbiɛl yɔ la family kä min nyuur yɛn gua̱a̱ kɛl ciɛ family. Ci nɛ nhɔk ɣän kɔn mɛn. Go̱o̱n ɛ ɣöö banɛ nyuur kɛɛl bi nyuur kɛ family du bi gaatkun te däär bi ciek te gua̱a̱mɔ. Bi ciek te kui̱c ɛmɛ bi gaatkun nyuur däär. Nɔmɔ ɛ romance kɛnɛ i̱ tuuk kɔn mɛn nyuuth ɛn ɣöö romantic ɛn ɛmɔ kɛnɛ i̱ kɔn mɛn kɛ nyuur yɛn kɛɛl yɛn ji̱ gɔal ŋak kɛ yɛn ji̱ cieŋ. Ɛ nyɔk kä yɛ yɛn gaatdi. Birthday cieŋ mi cɛ ben thok li̱ŋ li̱ŋ ni cia puɔth ni jɛ kä nɛy diaal cäŋ a thok nuɔ̱ɔ̱rä mɛ warɛ nɛ biɛ gɔ̱a̱r warɛgak ɛn ci wä kɔŋ ni gift kä thuk. Ciekdä ŋa̱c jɛ birthday today. Happy birthday. Ci lɔcdä tɛth alɔŋ kui̱ cäŋ amɛ cop kɛn wec kɔn cäŋ amɛ cop ɛn kɔn ji̱ kɛɛl. Thank you. Ɛn a birthday dun biɛ gɔ̱a̱r warɛgak. Everything kɛɛliw biɛ gɔ̱a̱r warɛgak nɔmɔ a romantic kä nɛy too. Ci di̱n ɣöö biɛ tac. Ci di̱n ɣöö bi ŋu lɛ ji̱n bä nyuuth ni rɔ kä ɣöö biɛ nyuɔth ɛ gɔaa ji̱n wut ca tak ɛ gɔaa lɔ man ni. Wow. Hi. Hello. How are you? Fabulous, how are you? I'm good. She's right here. Oh. Hi, I'm here. I'm here. Hi, baby. Hands off things. It's okay. Eyes out your hands. It's okay. Yes, ma'am. So kä nɛy kɔn män. Oh yes, thank you, thank you. Kä kɔ kɔn män. Oh yes, yes. Thank you. Kä kɔ kɔn män nɔmɔ ɛ romance kä nɛy too. Sarah Simon. Mia ma ci kɛn dit dee mɛn kɛt gurɛ wuni ti. I don't think so dee kɛn kɔn kɛ dit. So mi ci ciek du mi gɔaa lat biɛ larɛ thank you. Mi tëk mi gɔaa mi ciek a lat biɛ larɛ thank you. Thank you mi dit alɔŋ kä nɛy. Kä kɔ kɔn män ɣöö bi cɔwdu jɛ lar thank you la ja nyuɔth dee kuɔp kuat kɛ ji̱. Ɛn la ɣän wut da̱a̱ thɛm thilɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi la guɛcä mi dee rɔɔdɛ liak ɣän a tɛɛ lɔcdä lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciek ɔmɔ kuɛn ɣän. Gat i̱ tëë thi̱n i̱ tay tëë kɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi dee rɔɔdɛ mi liak dee rɔ wä. I'm so proud kɛ ɣöö ci ciek ɔmɔ kuɛn. Ciek ɔmɔ cä kuɛn ɣän, I'm so proud ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. I don't think so tëë kɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi la raar liak ɛnɔ. Kɛ ɣöö kɔn ci ni go̱o̱n liak ɛlɔ̱ŋ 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 bi raan wä liak rɛy nath ca lan ɛ wal ci jɛn go̱o̱n ɛ. But kamä dun yɛn cik bi yɛn da̱a̱r ɣöö nyuun ni ɛ gɔy kɛ tin go̱o̱r. Not today. Not today. Next time. Yeah, thank you. So ciɛ jɛn in go̱o̱nɛ ɛ ɣöö bia rɔɔdu liak bi rɔ wi̱i̱ a cuŋ rɛy nath bi wä ciɛk dɛn ɛmɔ tiɛnɛ kä kui̱c mɛ lätdɛ kä jɛ rɛy duun. Ciɛ jɛn in go̱o̱nɛ. Go̱o̱nɛ in ɣöö ji̱n wä cieŋ a gɔaa rɛy duun, nyuun ni ɛ jɛ rɛy duun, nyuun ni ɛ ŋu rɛy duun. Bia lɛ nyuur wi̱i̱ kɔam kɛɛl. Jɛn cieŋ jɛ dɔŋ rɔmɔ kɛ buɔr uti kɛ ciek la rɔmɔ buɔrɛ. Bi puɔ̱ny la tac bi wuɔk ri ti la ben tac baŋ biɛ la moc kɛ massage, biɛ la jek nyuurɛ, bi jɔkdɛ nɛ mɛ biɛ moc kɛ massage. Ŋäc ji̱ how to feel it wä mi ca jɔkdɛ moc massage cɔwdu ŋäc jiɛ kɛ nɛ gadi. Cia ŋäc ɛn tɛ. Tiɛ kɛ guɔth la wut ka tac ti la cieŋ mal tac alɔŋ alɔŋ alɔŋ. Believe me dama, I'm a woman, a ka lat ji̱. Tiɛ kɛ guɔth la wut ka tac puɔ̱nydu. Ni jɔkdɛ nɛ mɛ mi ca wä tuanyɛ nɛ tiɛ guɔth mi la cɔwdɛ ca tac mi la tac jɛn alɔŋ. Mi la lɔcda ciëw. Alɔŋ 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 alɔŋ. Mi bi riɛmdu kac nhial kɛ ji̱ ji̱n ciek ti. So nɔmɔ dee yɛrɛ ŋi̱eec kɛ ji̱ yɛn gaat. Tëëkɛ guɔ̱ɔ̱m mi di̱t ciek bi jek kɛ jɛ. Ɛ ɣöö dee lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ di cäŋ jɛn ŋuɛ̈tdɛ nɛ mɛ. Cäŋ ku ta̱c ni puɔ̱ny ŋuɛ̈tdɛ nɛ mɛ moc yɛ kɛ massage nɛ kööt te cɔw kɔn diaal cikɛ kööt kɛ lät kä Mɛrkɛ mɛn raan go̱o̱rɛ massage. Cɛ lɛ nyuur i̱ nyuur kudu lɛl i̱ ciök kɛ la käp bikɛ la tɔŋ bikɛ la moc kɛ massage bi yɛt kɛ la tɔŋ. Mi cɛ nyuur kudu lony wi̱cdɛ kɛ wi̱k lɛl i̱ wi̱cdɛ la lony ji̱n bä. I think wi̱cdɛ kua lony ni mɛ kua ben America this time kan wi̱cdɛ ma lony. Lɛl i̱ wi̱cdɛ la lony ji̱n bia la nyuur bia la muɔ̱ɔ̱ŋ bia tekɛ good time. Ɛ kɛn tin go̱o̱r nɛɛkɛ. Ci ɛ ɣöö bakɛ yɛ ruac. Ji̱n mi wi̱i̱ jɛ wä ka̱m la̱a̱ ben go̱o̱rɛ ciaŋ ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ kɛɛl la lɛl i̱ one time. Cieŋ ni wee jɛ wä cuɔl bɛ cuɔl kɛ mɔ bɛ lɔ. Cä lar mɛ dan mɛ ni ɣɔn bɛ bi ciek bi juɔr hotel this week bi kulɛ ben nɛn tin bɛ lät kä ji̱ rɛ juɔk ɛn ɛmɛ ji̱n wut. Mi ji̱n wut mi ciɛ tuay. Ɛ ji̱n wut mi ciɛ tuay. Believe me ɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw ciɛ thuk i̱ baby. Ca i̱ cɔl i̱ baby, ca i̱ cɔl everything kɛɛliw kɛ ɛn juɔk ɔ mi ciɛ tuay. Kɛ ɣöö ciek la nyuuth ɛn waŋ ɛn gɔaa ci nyuɔth ɛ ji̱n wut. Ɛ jɛ la jiɛt ɛ ji̱ bɛɛk ɔ. Mi ciɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa ci la ɛ tuay la jiɛk kɛmɛ her best. Dee tekɛ dun kɛɛliw. But mi cɛ wä luny jɔk i̱ yɔ. Ɛ cɛ wä luny jɔk i̱ yɔ. Yes. Mi ciek tui̱t ɛ gɔaa, ciek tui̱t ɛ gɔaa, rɔ rɛɛk ɛ te kɔn thi̱n ɛ cieŋ mɛ dɔaŋ go̱o̱r ɛ romance. Biɛ la nyuɔthɛ kɛ tet. Biɛ la kac raar yɛn jɛ biɛ la naŋ gua̱a̱k kuan. Jɛn bɛ ji̱ bä lɛl ni ɛ la ɛ lɛl. A thuɔ̱k ce̱tkɛ mɛn kui̱ yɛn a lɛl ɛ ɣöö mi ci nɛ lɛl kɔn wuni yɛn mäni dee yɛn a lɛl. Yes. Mi cɔwdɛ jɛ nyuɔ̱th ji̱ kɛ nhiam kä cɛ ben give up cɛ lɛl ji̱n ciek la tam gɔaa naŋ biɛ ka̱n ti. Ka̱n min ji̱ rɔ tɛ la a go̱o̱rä dee cɔwdɛ naŋ guɔ̱ɔ̱th mi dee kɛ naŋ thi̱n. Dee nɛ wä tekɛ good time thi̱n dee nɛ nyuur thi̱n already. Ɛ mɛn cä nɛnɛ cɛ tuɔɔkä cäŋ cɛ ku ben pälä jɛ kɛ ɣöö ci lät cikɛ rɔ ben cot. Ki everything kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ ben cot. Bala nɛ a go̱o̱ri yɛn wuni yɛn bi ben nhial yɛn kɛ nhiamdɛ bi nɛ kulɛ wi̱i̱ a tɔɔy. Kä kɛ kɔn mɛn gɔaa lɔŋ ɣöö di rɔ mɛn riet la nɛ a jäkä jɛ. Thank you, Nya Yang. Nya Yang Jane, thank you so much, sister. Thank you. Thank you so much. Mi ca dee du mɛ, thank you. That what I need. So kä kɛ kɔn mɛn di rɔ dress up gɔaa kɛ wär anan mi wee tɔc. Te nɛ kɛ bi̱i̱ni ti gɔw ti jɔc puɔ̱ny thi̱n kɛɛliw ti dee cɔwdu mal a track ji̱. Nɔmɔ gua̱t tɔ̱ jɛ ni jɛn. Diri ɛ lɛl ɛ gɔaa, diri ɛ jek, diri ɛ pen ni ɛn ɛ wut da̱a̱du la ɣöö mi ca ben kä ji̱ cɛ jek. Wa ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛŋu yɛ raan cu niɛn ɛlɔ̱ŋ go̱o̱rɛ ji̱ dämaar. Ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ niɛn mi tɛt ɛ la yua pɛn ni niɛn ɛ cuŋ ɛ cäŋ ɛn ɛ duŋdɛ wä guɔl kä ba rom gɔaa bi ben jek i̱ pɛn kɛ niɛn. Kä dɔlɛ ji̱ dämaar cu niɛn kurɛ ji̱ nyuur. Gi̱n rɔ ni nyuur ɛ bi nyuur lipɛ. Cäŋ ɛmɔ cɛ rial kä cɛ plan mɛn bɛ kam ji̱ lɛ rɛy köl ki ciem bɛ ciem bɛ ti diaal bäl, believe me. Everything ku kɔn ɛ go̱r. Thilɛ dɔŋ la̱a̱p, thilɛ dɔŋ. Ɛn raan go̱o̱rɛ jɛ Kuoth cɛ kɔn ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ ci kɔn ɛ bi tɛɛ kɔrɔ. Ca cɔt piny ni wal ciɛ mi thiec kä kɛn mandɔɔni kɔn thiec kä kɛn te kɛn mandɔɔni kɔn kiɛ man ni kɔn. Dee kɛn ɛ lar ca nɛ näk. One day I was mɛ ta̱a̱ kä Africa. Tëëkɛ waydä mi ci nɛ jiök nɛnɛ ci cɔw kɔ wä kä Africa. Kɛ 2006 wan dhɔaarä cɛ wä kä Africa. Cɛ nɛ nɛn jäl na wi̱c carä gɔn nɛ tet. Cɛ kɛn ga̱a̱c mɛn cɛ na ben. Na ben cäŋ ci wut ci nyuur. Cɛ nyuur kudɛ nyɔk. Cɛ wä hee, cɛ wä kä nyɛ dämaar mi ci riöt tɛ cot cot ɛlɔ̱ŋ nɛ kɛ jɛ cɔw. Cɛ ŋu lɛl ɛ ca dɔk. Cɛ wee hee, cɛ wee kä nyɛ dämaar ɛn do̱r ɛmɛ duŋ cɛ ŋä cak thi̱n ti a dee lani. Dee bäl yɛ ti lät yɛn kɛ ti. Ti lät yɛn kɛ ti guɔcä kɛ gɔw kɛ lɔŋ ba do̱r ɛmɛ cä kulɛ kɛn ɛ wee kɛn ɛ ŋä cak thi̱n. So ɣän raan go̱o̱rɛ jɛ man di̱t mi di̱t ɛmɛ jiök ɛ do̱r ɛmɛ cä kɛn ɛ wee kɛn ɛ ŋä cak thi̱n kɛ 2006 ŋuam. Ɛn raan go̱o̱rɛ jɛ. Ɛ cäŋ ti kä Mɛrkɛ mi yɛn ciek du kä ci di̱t. You need to do something and be a make ɣöö ji̱n kuɔŋ ŋot ku focus kä jɛ. Ji̱n ŋot ɛ nhɔk yɛ. Ji̱n ŋot ɛ lät yɛ kɛ everything kɛɛliw ɛn go̱o̱rɛ. Jɛn bɛ wärɛ ma̱a̱ny kɛ wä nyin kɔ kɔn mɛ la nɛy ka lat. Ŋa̱c jɛ ciën ɛ bi luɔ̱ŋ kɛ ciën ɛ lɔ̱ŋ kä yɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wä mi ci stick wi̱i̱ ran. Ba dämaar mi go̱o̱rɛ wä bi ciek du Mɛrkɛ happy. Ɛn raan tëë kɛ feeling, go̱o̱r feeling dɛ ɛ biɛ jek. Go̱o̱r tɛ̈th lɔaac ciek du. Raan ci li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ thilɛ mi cɛ jek rɛy tɛ̈kädɛ kä pa̱a̱n ɛ ru. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëkdɛ kɛɛl kärɔadɛ. Tëkdɛ kɛɛl kärɔa. Cikɛ tëk kɛ da̱rɛ. Mi wa wä li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi ŋä lɔ tiɛm jɔk kɛ gɔy kä kiɛ jiäk kä one day. Mi wi̱i̱ wä li̱w ŋot ɛmɛ ɣän bi tim. But canɛ rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ ŋot kɔn tɛɛkä. Canɛ rɔ ŋi̱eec kɛ nhök ŋot kɔn tɛɛkä. Canɛ rɔ ŋi̱eec kɛ rɔ ŋot kɔn tɛɛkä. Bɛ da̱k kuɛɛr rɛy community kädan. Bi everything kɛɛliw bɛ rɔ reduce rɛy community kädan kɛ ɣöö ca nhök la nhiam. Ci ma nhök kacä, ci ma nhök liakä, kɛ ɣöö ci nhök liakä nhɔk. Puɔ̱ny nan ciɛ kɛ mi ciɛ nhɔk. Ci nhök kacä bä ciɛ rɔ nhɔk, wä mi la raan a jiök I love you. Kä kacä ni jɛ mi ni jɛ no, cien focus in dak ɛ lɔŋ wä bä raan mal give back I love you too puɔ̱nydä. Ni ca wä te ni duɔlɛ ni gaat kä kɛ. Kɛ ɣöö la ja guɛcä fake raan ni jɛ, ci raan mi ni jɛ kɛ wen mi ni I love you kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tin lätdi cä kɛ lät tin go̱o̱ri bɛ lät kä ji̱ cä kɛ lät kɛn diaal. Mi cɛ diɔ̱k la rɛydiɛn dee seven pɛl cä kɛ lät kä kɛ 10 kɛn diaal. Mi ci kulɛ la̱th ni diɔ̱k kä 10 ti ca toc ti kɛ 10 kä ki̱n kɛ luäŋ a lät ni kɛn diaal, which mean everything ki̱n ɛ la̱t. Ki̱n everything la̱t. Ci lɔcdä tɛth alɔŋ kɛ ɣöö canɛ gua̱a̱mɛ canɛ nyuak kɛɛl. Tomorrow bä ruac kä bä ruac kɛ kui̱ father. Get my topic tomorrow kɛ ɣöö Father Day is tomorrow. Tɛ̈th lɔaac ɛn tɛ̈ nɛ kiɛ ŋu kɛɛliw but nyiti. Ɛ jɛn canɛ liŋ ɛn raan go̱o̱r romantic. Mi ji̱ ram te kɛɛl yɛn ɛ gua̱n dhɔaar wun wäär nɛ mi wee kä thuk cä ŋɛ riak ko̱ŋ nɛ jɛ. Biɛ ben kuäth a gɔaa tomorrow biɛ larɛ. Biɛ jiɔ gua̱n nyieen happy Father Days. Ɛ ji̱n gua̱n gan mi gɔaa. Canɛ la tok nyuɔ̱th nɛ kɛ. Nyuɔ̱th nɛ kɛ mi la kɛn ruac gua̱n ni kiɛn bi raan kulɛ wi̱i̱ a larɛ ca ŋä kök nɛ mɛ ciɛk. One day ca ŋä mɛk proud kɛ 2000 diɛn a duɔr kuäcɛ cɛ ca wä dee kök thuni cä kɛ wä jek. Cua kɔk ni kä thuni kiɛn kɛ nhɔk a biɛl cä ni kä thuni kiɛn. Amanä wa̱a̱rä kiɛn cua kɛ kɔk gua̱th cuɔp kɛ ŋuan kɛn diɛn. Mëë cu kulɛ wä nhɔk ɛlɔ̱ŋ cua kɔ ŋi̱c wut mi dɔ̱ŋ kuɔr a la jiök ɛ thuni ni ti kɔk ciek ci kɛ kɔk ji̱n thilɛ ya thilɛ ma thuni ni ti ŋu cu rɔ thoŋ ɛn. Thuni ni ti kɔk ji̱n jɛn ɛ cu lɔcdä kulɛ wä ciw ni wä wut ɛ diɛn ɛ ŋi̱c jɛn. Ɛ wä thuni ni ti kɔk ciek. Kɛ wä ci kɛn a ruac but ŋa̱c kɛ mɛn kɔk kiɛk ɛ wä la about the best. Mi kɔk ciek la ba the best. Cua ŋic already kuak tɔ kɔk ciek. Cua lɔcdä nhɔk ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Cua lɔcdä nhɔk ɛ gɔaa thi̱n. Amäni ji̱n nyimaar. Riak wi̱i̱ kueny ɛ walɛ mi wi̱i̱ jɛ wä ŋuec ɛ ji̱n kɛ ɣöö riak mɛ la jɛ a duec kuɔ̱nydu la jɛ a duec kɛ ɣöö ba mal nhɔk ram mɔ. Riak mi wi̱i̱ kueny ɛ walɛ ji̱n mi wi̱i̱ jɛ wä ŋuec ɛ ji̱n kɛ ɣöö bi jɛ wä nhɔk ji̱n bɛ nhɔk. Kä mi ciɛ nhɔk ji̱n ba nhɔk mɛ nɛy rɛn kɔŋ te raan. Kä cia däk piny ɛn raan go̱o̱rɛ happiness. Hey sweetie, how are you? I'm good. Ɛn raan go̱o̱rɛ happiness. So thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Ku cia te kɛɛl kä kɛɛl. Thank you nyuth kɔ. Thank you God kɔ. And stay blessed God. And I love you all. Oh, you.